Tom qab lub sij hawm uas Zeej Yim tau sawv kev mus ua rog lawm, tseg rau niam huab tais uas yog Mooj Tab nyob rau hauv lub vaj loog. Niam huab tais tau hais rau cov tub rog sawv daws hais tias nws pom txiv huab tais lub zeem muag tsis kaj siab li. Tiam sis qhov tseeb tiag tus tsis kaj siab ces twb yog niam huab tais xwb. Nws txhawj xeeb txog nws tus txiv, txhawj xeeb ua ntuj ua teb txhawj, nws thiaj li tau coj tub rog nrog nws tsis muaj pes tsawg leej mus rau puag tim lub tuam tsev teev ntuj, txhawm rau qhov yuav mus thov koob hmoov txhawb pab thiab tiv thaiv rau nws tus txiv uas yog txiv huab tais Zeej Yim. Ho nyob li ntawm txiv huab tais Zeej Yim, thaum nws tuaj mus txog tej xwm txheej tsis zoo li lub siab xav, vim rau qhov hais tias cov tub sab uas los txeeb tau lub nroog Liaj Lam, lawv yeej npaj lub tswv yim los zoo zoo lawm thiab lawv yeej muaj lub hom phiaj loj lawm. Tus tub sab uas los txeeb lub nroog Liaj Lam ntawd, nws yeej paub txog Zeej Yim zoo, hais tias Zeej Yim yog ib tug neeg zoo hlub tshua txog cov niam txiv laj mej pej xeem. Tiam sis nyob rau lub nroog Liaj Lam no tau ho yog ib qho chaw rau cov tub sab los txeeb los, vim yog lub nroog Liaj Lam no muaj ib tug ntsa yeej loj thiab zoo heev. Tom qab uas thaum lub sij hawm uas txiv huab tais Maum Nyaj Lwm tuag thiab ntxiv rau qhov teeb meem thaum uas tus txiv phawv twm dawb yuav los mus tsoo rau lub nroog Liaj Lam no, ces cov pej xeem thiab cov nom tswv nyob rau lub nroog Liaj Lam lawv ras txog qhov teeb meem rhiab thiab txaus ntshai ntawd, lawv thiaj li xov ib tug ntsa yeej loj thiab ruaj khov heev. Yog hais tias leej twg yuav tsoo tuaj mus xwb mas tsis yog ib qho yooj yim li. Ces cov tub sab no thiaj li siv lub vwj tsa no nkag mus rau hauv lub vaj loog thaum cov tub rog tsawg tshaj plaws, ces lawv thiaj li txeeb thiab tuav tau lub nroog ntawd lawm. Thaum Zeej Yim tuaj txog, cov tub sab no lawv twb muaj tub rog thaj tsam li ntawm 400 tawm leej, thiab ntes tau cov pej xeem nyob rau hauv lub nroog Liaj Lam no cov tseem ceeb tag nrho li lawm. Cov muaj txuj ces lawv yeej muab ntes tau tag li. Tsis tas li ntawd xwb, lub nroog Liaj Lam raug xov nto nti txhua ces kaum txhua txoj ncauj ke nkag thiab tawm tag nrho, tsis yog ib lub nroog uas yuav tsoo nkag mus tau yooj yim. Thaum no lub qhov Zeej Yim txhawj nws tsis yog lub nroog, tiam sis nws yog cov neeg uas nyob rau hauv lub nroog ntawd. Tus tub sab ntawd ces txawm yog Zeej Yim txiv Maum Nyaj Lwm ib tug qub thawj hauv rog uas yog thawj hauv rog Vam Muas ib tug qub swm phooj ywg thiab. Nws twb tua tau thawj hauv rog Vam Muas lawm, ua rau Zeej Yim paub tau hais tias txawm yog cov neeg sab nraud cov pej xeem uas tsis paub dab tsi los nws yeej tua tau yam tsis tseg siab. Tus tub sab no ces txawm yog Vam Leej ntag. Vam Leej nws chim siab thiab npau taws kawg, qhov uas nws twb xub xaiv txoj kev zoo tiam sis txog thaum kawg Vam Muas tseem yog tus tau zoo tshaj li nws lawm thiab. Ces nws thiaj li rov qab los txawm rau qhov yuav los txeeb kom tau ua tus huab tais nyob rau hauv lub nroog Laj Tsawb los sis lub nroog Ceeb Tsheej no ntag. Ces nws lub tswv yim uas nws npaj tseg yog yuav muab cov pej xeem hauv no coj los khuj Zeej Yim, hais tias yuav mam tua ib tug zuj zus yog hais tias Zeej Yim tsis muab Zeej Yim txoj sia los rau nws. Tsis hais yuav yog poj niam me nyuam, niam txiv neeg laus, me nyuam yaus, noob qes luaj noob taus daj xwb los nws yuav tua kom tuag kom tag nrho tsis tseg siab ib tug hlo li. Thaum no Vam Leej tau hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, koj yuav ua lub siab tawv saib kuv mam muab ib tug tua pov los rau hauv ko rau koj saib ib tug zuj zus los? Thaum no lub Zeej Yim saib zoj Vam Leej cab kiag tau ob tug niam txiv los. Ob tug niam txiv ntawd quaj quaj thiab hais rau Zeej Yim hais tias, Txiv huab tais, tsis txhob ua raws li nyuag neeg phem no hais. Peb cov pej xeem txawm yog txhiab pua leej los nyob hauv lub teb chaws twb tsis ua rau lub teb chaws vam meej tuaj, twb tsis ua rau lub teb chaws so tuaj. Tiam sis yog tsis muaj koj lawm tso nyuag neeg phem no los kav tswj ntshe peb sawv daws yuav quaj ntsuag. Lub neej txawm muaj txoj sia los yuav txom nyem npaum nkaus li nyob nruab dab. Tsis txhob ua raws li nws hais, txawm yog peb tuag lawm los thov koj pauj kev ntsis siab rau peb thiab. Vam Leej thiaj li nyooj laws thiab npau taws vog rho hlo rab ntaj hais tias, hais tau zoo kawg. Nws thiaj li nas ntxiag los txiv zog tus tub rog txiav caj dab ntawd tib ntag rau ob niam txiv ntawd, caj dab tu tag nrho, taub hau poob rau vij vwg saud los mus nrov twb toog rau hauv tus ntsa yeej rau sab nraum no, ua rau Zeej Yim lub siab poob nthav, muab ob tug niam txiv ntawd thawb kiag puag saum tus ntsa yeej, ob lub cev tuag poob nrov vwg saud los mus nrov poog rau hauv no, av ncho pa lug xwb. Zeej Yim thiaj li nthe nqho hais tias, Vam Leej, koj siab phem siab nyoos siab tsis ncaj, cia li tsum tsis txhob ua li ntawm ko lawm. Yog hais tias koj yuav ua li ko tiag los ua rau kuv tus ntawm no. Vam Leej thiaj li hais tias, Zeej Yim, yog hais tias koj yog ib tug txiv huab tais zoo tiag, kuv xav hais tias koj yuav tsum kam muab koj txoj sia coj los pauv cov pej xeem ntawm no lawm. Koj xav hais tias no yog kuv lam hem koj xwb no los? Koj xav hais tias ntshe yog kuv lam hem koj xwb no los pob? Tub rog, cia li mus coj cov pej xeem hauv tuaj ib tug zuj zus seb. Thaum no lub cov tub rog coj kiag tau cov pej xeem tuaj tshwm zom pes zawv saud, Zeej Yim thiaj li thau hlo nws rab ntaj hauv no tsa hlo siab siab nrov seeb. Vam Leej nyob kiag saud ntsia tuaj mus, cov tub rog sawv daws saib kiag rau Zeej Yim rab ntaj tshav ntuj tuaj ziab ua nws ci npluaj ntsa paug dawb paug rau txhua leej txhua tus. Ces Zeej Yim thiaj li tso kiag nws rab ntaj vau hlo lub ntsis dauv lawv puag saum ntuj los mus taw kiag rau hauv av. Thaum no lauj, Zeej Yim thiaj li tso plhuav nws rab ntaj poob los mus nrov nrheeb rau hauv av, ntsia ntsoov rau hauv av lauj. Vam Leej thiaj li luag luag thiab hais tias, Yuav tsum li ntawm ko. Cov tub rog sawv daws thiaj li cheem zom zaws thiab hais tias, Txiv huab tais, tsis txhob ua li ntawm ko. Zeej Yim thiaj li hais tias, Cia li txav kev, nej tsis yeem muaj ib leej twg los txwv kuv na. Ntawm no yog lus txib. Thaum no cov tub rog tsis muaj leej twg muaj tsab peev xwm yuav txav ze txiv huab tais. Ces Zeej Yim thiaj li hle hlo nws lub koos mom tso kiag rau saum lub eeb nees. Nyob rau tej lub sij hawm ntawd lauj, puag nraum lub roob uas yog lub tsev teev hawm ntawd uas nyob rau puag nraum lub plawv nroog uas yog lub nroog Laj Tsawb Qub ntawd, niam huab tais Mooj Tab tab tom thov koob hmoov tag nrho, ces xob txawm nroo kiag, xob tua ib teg nrov ntwg rau puag saum lub phab pob tsuas dawb. Thaum no cuag nkaus li lub ntuj mloog thiab ua raws li Mooj Tab tej lus thov ntawd. Ces ua ciav tam sim ntawd tus tub rog uas coj Mooj Tab tuaj ntawd uas yog tus thawj tub rog Ntxuam thiaj li khiav tso sa ntws los thiab nws rab ntaj dawb paug ya ntxiag tom qhov rooj los txog ntua ntawd. Niam huab tais xav hais tias ntshe yog tub rog ntxeev siab lawm no, ua ciav thaum los txhos caug ntua ces txawm swb zog nrov zawg thiab hais tias, Niam huab tais, tsis muaj sij hawm lawm, koj cia li nrog kuv mus tam sim no. Tus tub rog tuav nkaus niam huab tais txhais caj npab thiab tsa hlo niam huab tais sawv tsees ntawm qhov chaw teev hawm ntawd. Ces ua ciav txawm muaj kiag ib tug hauj sam tawm kiag tom ib chav los hais tias, Ob tug me nyuam, cia li los lawm tom no, muaj chaw nkaum. Ces Mooj Tab thiab tus thawj hauv rog Ntxuam ntawd txawm khiav tso sa ntws rau tod. Cov tub rog tiv thaiv, lawv twb tiv thaiv cov yeeb ncuab thiab caum cov yeeb ncuab los ti nkaus rau ntawm lub qhov rooj vag lub tsev hauj sam loj loj no, ces lawv twb sib thav ntaj nrov nrib nreeb. Niam huab tais nres zog tig hlo rov qab mus ntsia. Thawj tub rog Ntxuam thiaj li hais tias, Niam huab tais, tsis muaj sij hawm lawm, cia li mus tam sim no. Ces thawj tub rog thiaj li rub kiag niam huab tais, ces tus hauj sam thiaj li hais tias, Cia li los lawm tom no. Thaum ntawd nkawd thiaj li nkag kiag mus txog rau sab tod. Niam huab tais thiaj li txhos caug ntua thiab zaum ntua hauv av lawm xwb. Niam huab tais hais kiag rau thawj hauv rog hais tias, Thawj tub rog, kuv mob plab dhau lawm, mus tsis tau li lawm. Thaum no lub ua ciav cuag nkaus li tsis muaj txoj hmoo thiab, niam huab tais cia li yuav yug me nyuam tam sim ntawd lawm thiab lauj. Thaum no niam huab tais cia li zaum ntua thiab pom raws nws lub plab, ces thawj hauv rog Ntxuam thiaj li hais tias, Yuav yug ntawm no tsis tau. Thawj txiv hauj sam, thov koj pab coj niam huab tais mus nkaum nyob rau lwm qhov chaw thiab kuv yuav tiv thaiv cov tub rog cov yeeb ncuab phem ntawm no. Ces tus hauj sam thiaj li hais tias, Me tub, kuv yuav ua li ntawd tsis tau, tiam sis ces kuv nyob ntawm no nrog lawv tham, tso neb kav tsij khiav mus. Thaum no ces thawj tub rog Ntxuam txawm ntsia ntsia rau tus hauj sam ntawd tag, nws mam li xav kiag tau hais tias, Ub, hauj sam nws tuav tsis tau poj niam. Ces thaum no thawj tub rog Ntxuam thiaj li tsaws hlo niam huab tais rau ntawm xub ntiag thiab nkag plho rau tom lub qhov rooj uas tus yawg hauj sam taw tes rau tod, ua ciav ua ib tug ntaiv nkhaus vos ntawd chaws kiag lub qab roob ntawd rau puag hauv lawm lauj. Sab saud ces yog qab tsuas, cov zeb taub txuab ces hlauv zom zaws saud los mus xwb, ho tus taw ntaiv ntawd tib tib nkag ntawd tsaus ntuj tsaus teb nti rau puag hauv. Thaum no niam huab tais ces mob plab li mob plab, twb yuav yug tam sim ntawd lawm ces thawj tub rog Vuam thiaj li hais tias, Niam huab tais, koj ua lub siab kom ntev no tsis txhob rawm maj yug tam sim no. Niam huab tais thiaj li hais tias, Thawj tub rog, koj cia li khiav mus tsis txhob quav ntsej kuv lawm. Tam sim no yeeb ncuab tuaj coob, kav tsij tiv thaiv kom tau koj tus kheej ua ntej tso. Ces thawj tub rog thiaj li hais tias, Niam huab tais, koj tsis txhob poob siab, kav tsij tswj koj tus kheej kom zoo xwb. Ces thawj tub rog coj niam huab tais mus tshwm plaws rau puag nram qab roob mam li saib no, muaj lub tsev hauj sam nyob nram hav, muaj ob tug poj hauj sam tab tom cheb cheb nplooj qhua nyob ntawm taw rooj. Ces thawj tub rog thiaj li khiav tib tug txog siav qhi ua ob tug hauj sam ntawd poob siab tag thiab nug hais tias, Yog muaj dab tsi? Thawj tub rog thiaj li hais tias, Niam huab tais tab tom yuav yug me nyuam, thov nej pab saib xyuas thiab, wb raug yeeb ncuab raws los. Ces ob tug poj hauj sam ntawd thiaj li hais tias, Ua li ntawd cia li coj mus lawm sab hauv. Thaum no thawj tub rog thiaj li coj kiag niam huab tais coj mus pw kiag rau sab hauv. Ces thawj hauv rog tawm plaws tuaj txog sab no no, cov yeeb ncuab twb caum tuaj dub vog lawm. Thawj hauv rog thiaj li nrog lawv sib tawm tsam sib thav ntaj dhia ntswj pes lawv rau tom ub tom no, thav ntaj nrov nrib nrib nreeb nreeb, ho tig rov qab mus rau ntawm Zeej Yim lauj. Thaum lub sij hawm uas tiv tes tiv taw lawm, Zeej Yim tau tso tes tso taw thiab nws ua siab swb rau Vam Leej zaum no, yam uas tsis tau tawm tsam dab tsi hlo li. Vim rau qhov hais tias Vam Leej muab cov pej xeem nyob rau hauv lub nroog Liaj Lam ntawd tua ib tug zuj zus coj los khuj Zeej Yim lauj. Zeej Yim paub hais tias Vam Leej nws tua tau cov tib neeg no yam uas tsis quav ntsej dab tsi thiab tsis muaj kev mob siab ntxhov plawv dab tsi hlo li. Ces Zeej Yim thiaj li muab nws tej cuab yeej tso plhuav tag. Zeej Yim thiaj li qw nrov nrov rau Vam Leej hais tias, Vam Leej, koj cia li tsum tam sim no tsis txhob ua phem rau tej pej xeem ko ntxiv lawm. Tam sim no kuv twb nyoo koj lawm, koj cia li los coj kuv mus xwb. Vam Leej thiaj li hais tias, Kuv tsis xav tau koj tus ntawm ko. Cia li kom koj ib tug tub txib ntawm ko muab koj txiav caj dab. Yog thaum twg koj caj dab tu lawm, kuv mam li tseg qhov uas yuav ua phem rau cov pej xeem no. Zeej Yim thiaj li hais rau Vam Leej hais tias, Vam Leej, tsuas yog koj tib tug ntawm ko xwb thiaj li ua phem tau rau yus cov neeg. Yog koj yuav kom cov tub txib ntawm no txiav kuv caj dab, lawv yeej tsis kam txiav. Yog hais tias kuv cov tub txib ntawm no twb txiav tau kuv caj dab, ces koj cov tub txib saum ko los yeej txiav tau koj caj dab tib yam nkaus thiab. Koj sim xav seb wb ob tug ntawm no leej twg yuav phim mas txiav caj dab tshaj. Thaum Zeej Yim hais kiag li no lauj, ces huab dub huab doog kiv pes yeem puag saum hauv tsua dawb, xob laim pes tsia hov, xob nroo nto ntig ntwg. Tam sim no ntuj tsaus nyo lawm ntag. Thaum no ces Vam Leej npau taws vog lauj, Zeej Yim hais li ntawd Vam Leej thiaj li hais tias, Au, tos koj nim muaj plhu diam, koj tshuav ob peb nyuag tub rog nyob saum no ne yom. Ces Vam Leej thiaj li ntsiab nthos ib tug tub rog uas los nyoo Vam Leej uas thaum Vam Muas coj tuaj es cia li los nyoo Vam Leej lawm. Vam Leej thiaj li ntsiab nthos nws xub qwb thiab cab zog los ze zog rau ntawm tus ntsa yeej. Vam Leej thiaj li hais tias, Koj sim saib no yog koj cov tub rog, leej twg thiaj yuav txiav tau kuv caj dab? Vam Leej muab rab ntaj tig hlo tus hniav ntxeev tiaj ces teb ntag, tej suam hauv no tuaj mus ua nws tus tub rog ntawd caj dab tu nrho ho tshuav lub cev ntshav txuas ntsos deb nkaus peb dag. Ua rau Zeej Yim mob siab ceev ceev, Zeej Yim thiaj li hais tias, Cia li tsum tam sim no. Lub taub hau tub rog poob saud los mus nrov ntheeb rau hauv no nrog lub kaus mom hlau dhia rhees rau tom ntej. Vam Leej thiaj li luag nrov nrov thiab muab lub cev tub rog ntawd thawb hlo puag saum tus ntsa yeej no, nrov vwg los mus nrov kloog rau hauv no. Zeej Yim xav zoj rau hauv nruab siab hais tias, Vam Leej, koj yuam kev loj dhau lawm. Zeej Yim lub siab nws xav hais tias cia nws hais lus haub ntxias seb cov tub rog puas hloov siab es tig ua phem sab hauv tuaj mus seb Zeej Yim puas yuav tsoo tau sab nraum no mus no. Tiam sis xav tsis txog tias Vam Leej yuav phem tshaj li qhov uas Zeej Yim xav lawm thiab. Ces ua ciav tam sim ntawd xob cia li tua kev tej nrov ntwg tam sim puag saum hauv tsua dawb ua nws hauv tsua dawb ces tawm txim liab pes vog ho ncho pa lug. Tag nrho txhua txhua tus tub rog txawm tig hlo mus saib tag nrho. Tiam sis muaj ob peb tug tub rog ntawd ces npau taws vog rau Vam Leej thiab lawv txawm ntsia ntsia tuaj mus rau Zeej Yim. Zeej Yim ntsia ntsia rau lawv, nws tsis ntsia txog ntawm qhov xob tua ntawd li. Ces Zeej Yim tig hlo rov qab mus ntsiab ntho tau nws rab ntaj uas txhos deb nkaus ob dag nram nws qub qab. Thaum no cov tub rog saud thiaj li ya ntxiag los muab Vam Leej tua no. Tiam sis tam sim ntawd Vam Leej saib zoj ua ciav tub rog ya zom zaws los yuav muab Vam Leej tua. Vam Leej thiaj li lauj zog nws rab ntaj los mus thaiv nrov nrib nreeb, ces muaj ob peb tug nyob rau puag sab tid thiaj li qw nrov nrov hais tias sawv daws tawm tsam Vam Leej, tua Vam Leej tam sim no. Cov tub rog 400 leej nyob rau sab hauv ua vig ua voog rau ub rau no, tiam sis lawv puav leej yog tib co tub rog tshiab, ho Vam Leej cov tub rog 90, xya yim caum tawm leej ntawd ces puav leej yog tib co tub rog tshaj lij xwb. Tab sis txawm li ntawd los lawv coob tshaj lawm ces lawv cia li thau ntaj zom pes zaws hauv hnab los mus nrov sib seeb lauj. Nyob rau sab hauv muaj kev sib ntaus sib tua ntxhov quav niab. Thaum ntawd ces twb yog thaum lub sij hawm uas Mooj Tab nyuam qhuav tho koob hmoov tag nrho xwb ntag. Thaum no lauj, Zeej Yim thiaj li nthe nqho rau nws cov tub rog sawv daws hais tias sawv daws cia li tsoo mus tam sim no. Thaum no cov tub rog nyob saum ntsa yeej ces lawv sib ntaus sib tua saud tsis muaj cov tua hneev tuaj lawm ces Zeej Yim cov tub rog thiaj li tsoo mus. Lawv yeej npaj tau ib yav cav ntoo loj nkaus li hub liab, ho ntev nkaus xya daj, hliav lub hauv hlwv zog xwb. Ces sawv daws kwv tus ntoo ntawd tuaj mus tib teb ntsawj ua nws lub qhov rooj hlau nrawv ntawd tag ua nws zuav zog xwb ntag, yeej tsis ua li cas li. Lawv tsoo li ntawd tib teb ua nws qhov rooj ntseeg nkaws rov qab thim rov qab deb nkaus li ib tawm ntawm yav ntoo ntawd rau nram hav, rov qab tso ib sab nrov los mus nrov tag ua nws lub qhov rooj ntawd ces ntseeg nkaws nreeg diaj ti nkaus puag saum tus ntsa yeej ua rau cov tub rog nyob sib ntaus sib tua saud ces ntog pij poog vim rau qhov hais tias lub qhov rooj hlau ntawd khov kawg nkaus li. Tsoo sab no tuaj mus ces nreeg diaj ua nws tej ntsa laj kab tej ntsa yeej ntawd ces ntseeg nkaws. Thaum no Zeej Yim lawv cov tub rog tsoo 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 li ntawd txog xya zaus nkaus, mas ua nws lub qhov rooj ntawd xeev hlo ib kem dav nkaus li ib txhais npab, ces lawv mam li tsoo ob teg ntxiv ua nws tib teb lub qhov rooj ntawd qhib plho, ho ib daig qhov rooj ces vau hlo los mus tsuas nrov pag ua nws cov tub rog uas nyob rau sab hauv uas raug daim qhov rooj hlau ntawd tsuas tuag muaj 10 leej nkaus. Ho nyob rau ib sab qhov rooj ces qaij dev cia lauj. Zeej Yim lawv thiaj li nkag kiag mus txog ntua rau hauv. Tam sim ntawd Vam Leej saib zoj tsis tau lauj, tub huab tais Zeej Yim tsoo tau los lawm. Nws thiaj li rov qab nce mus rau puag saum tus ntsa yeej, txawm rau qhov yuav dai hlua kiag, vim rau qhov tias cov qhov rooj sab hauv no ces muab xov ntom dhau lawm, yuav tawm mus twb tawm nyuaj, twb tsis hais yuav tsoo sab nraud nkag los. Thaum no Zeej Yim thiaj li khiav tso sa ntws tsuj kiag rau saum ob tug tub rog taub hau, nce hlo rau saum tus thawm ntaiv. Nws tib plhaw tuam rau ntawm tus thawm ntaiv, ya deb nkaus peb dag tsuj kiag rau tus thawm sab tid, khawm nkaus rau puag saum tus ntsa yeej. Ces nws thiaj li kiv pes leem rov txawb ntua rau saum toj zog, nce hlo rau saum tus ntsa yeej thaiv nkaus rau Vam Leej kev lauj. Vam Leej thiaj li nres zog swb zog nrov zawg. Vam Leej thiaj li hais tias, Zeej Yim, ua tsis ncaj ncees, ua tsov ua rog ua li ntawm koj xwb. Txawm koj yuav ntaus yeej pes tsawg npluav rog los tsis muaj leej twg qhuas koj li. Zeej Yim thiaj li hais tias, Ua tsov ua rog tsis muaj ncaj thiab tsis ncaj, tiam sis tsuas muaj yeej thiab swb xwb, yog swb ces tuag. Ho yog yuav hais qhov ncaj thiab tsis ncaj ces koj tus ntawm ko ntag yog tus neeg siab phem siab tsis zoo. Vim yog li ko lub ntuj thiaj npam, koj cov tub rog thiaj rov tawm tuam ntuj. Tsis kev muaj ib co tub rog twg es ntxeev mus tuaj lwm tus tog lawm yuav tig rov qab tuaj yus tog. Tiam sis koj siab phem dhau lawm, thiaj li tsis muaj leej twg siab ncaj rau koj, txog thaum kawg koj thiaj li los ntsib txoj kev no. Thaum no Vam Leej thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, yog koj heev tiag kuj tsis txhob sim ntaj. Vim yog Vam Leej paub hais tias Zeej Yim rab ntaj ntawd mas yog ib rab ntaj uas ruaj thiab tawv heev, txawm yog tooj yog hlau los yeej txiav tu tus yees npaum nkaus txiav kav tsawb xwb. Ces Vam Leej thiaj li hais li ntawd kom Zeej Yim muab nws rab ntaj tso cia. Zeej Yim thiaj li hais tias, Tau kawg, ntaus nrog koj tus ntawd ko tsis tas kuv yuav siv cuab yeej dab tsi. Zeej Yim thiaj li muab rab ntaj tib nkaug rau hauv av, nrov rheeb ua nws rab ntaj ploj tag nrho ib nrab, Vam Leej thiaj li muab nws rab ntaj pov rhees nrov nkheeb rau hauv av. Ces Vam Leej thiaj li qw nrov nrov thiab khiav tso sa ntws tod los mus. Zeej Yim thiaj li khiav tso sa ntws tod los mus. Vam Leej los ze zog, nws rho hlo rab chais ntawm duav ntev nkaus li ib dos, tab tom yuav luag nkaug los rau Zeej Yim. Zeej Yim thiaj li ceev zog qhov qub mus teb nrig nrov phooj rau ntawm Vam Leej hauv siab, ua nws lub tsho hlau uas npog ntawm hauv siab ntawd zuav zog nrov nthaj ua nws ncho pa lug. Vam Leej ces txiaj loo tes taw ces xyab hlua nrov toog swb zog ua nws pob tw ces swb hauv av nrov rig reg, nrov toog saum tus ntsa yeej. Zeej Yim thiaj li tig hlo mus lauj zog nws rab ntaj nrov seeb hauv tus ntsa yeej pob zeb los mus. Ces Zeej Yim thiaj li mus txog ntua rau tom Vam Leej. Vam Leej os, nws ob nriaj ob nriaj, qhov ncauj qhov ntswg ces ntshav puv tag, raug Zeej Yim tib nrig xwb ua nws siab ntsws ntsoog tas. Nws lub tsho hlau ces zuav kiag tuaj mus rau sab hauv nias raws cov pob txha dam tag. Vam Leej taub hau ob co ob co ntsia ntsia rau Zeej Yim. Ces Zeej Yim thiaj li muab qhov tsov rog zaum no, kob tsov rog no xaus los ntawm qhov uas nws tsaws hlo Vam Leej, thiab muab nqa hlo nyom ntxeev tiaj siab siab puag saum taub hau, sawv puag saum tus ntsa yeej thiab qw nrov nrov tag zog. Ces Zeej Yim thiaj li muab Vam Leej lub cev pov rhees puag saum no los mus nrov toog rau hauv no, ua nws ib lub nyuam tsev nyob rau sab hauv no ces tshau lug nrov pij poog rau hauv no. Cov pej xeem npau taws dhau lawm ces sawv daws nkag plho los muab Vam Leej lub cev luag los rau sab no thiab sawv daws muab ntaus lwj ntaus liam, muab tsuav ua lwj ua liam ua nws ntsoog tas tsis zoo yuav li lawm. Txog thaum kawg Vam Leej cov tub rog thiaj li swb tag, ces kob tsov rog Vam Leej thiaj li los xaus li ntawd. Txiv huab tais Nyiaj Looj cov tub rog ces Vam Leej yog tus kawg nkaus lawm xwb. Txij li thaum uas txiv huab tais Nyiaj Looj tuag tas, Vam Leej tuag tas, ces txiv huab tais Nyiaj Looj thiaj li tu noob nrho tsis yeej noob nyob qhov twg ntxiv li lawm. Thaum no lauj, cov pej xeem nyob rau hauv no tuag mus lawm muaj plaub tsib caug leej. Puav leej yog tib co txiv neej uas tiv thaiv poj lag tub se thiab tiv thaiv lub nroog no. Ho cov tub rog ces tuag coob kawg nkaus nyob rau kob tsov rog no. Ho nyob li ntawm Mooj Tab lauj, thaum uas thawj tub rog Ntxuam coj Mooj Tab mus nkaum nyob rau hauv lub tsev uas ob tug poj hauj sam ntawd nyob ntawd, ces Mooj Tab mob plab yuav yug tiag tiag lauj. Nyob rau sab nraum no Ntxuam nws nrog cov tub rog phem uas yog tub huab tais Nuj Liag cov tub rog sib tawm tsam, ces ib tug tub rog thiaj li nyas quav txiav mus rau nram qab tsev thaum uas Ntxuam tsis pom, thiab tab txawm Ntxuam pom los xyov Ntxuam puas yuav los mus pab yeej lawm, vim rau qhov hais tias Ntxuam ib leeg tawm tsam nrog plaub tsib leeg tub rog, puav leej yog tib co tub rog tshaj lij xwb thiab. Ces thaum no lauj, ob tug poj hauj sam pom dheev hais tias muaj tub sab nkag los, ces thaum no tab tom hais tias Mooj Tab yug kiag tau nws tus me nyuam uas yog ib tug me nyuam tub liab ntsha tsuas tseem quaj wb nyag wb nyag xwb. Tus poj hauj sam tseem tab tom muab ib daim ntaub dawb coj los pua muab tus me nyuam tso plhuav rau ntawd, twb tsis tau muab nws qhwv, vim rau qhov hais tias twb tsis tau txiav hlab ntawm. Ces tam sim ntawd ob tug poj hauj sam pom hais tias neeg phem nkag los lawm lauj. Tus poj hauj sam nyuam qhuav muab tus me nyuam kiag rau Mooj Tab, tso plhuav ntawm Mooj Tab ib sab xwb, txoj hlab ntawd tseem liab ploog. Ces ib tug poj hauj sam twb mus sawv lauj kiag tau nws rab ntaj los tib thaiv tus yeeb ncuab ntawd, tiam sis tus yeeb ncuab ntawd twb tib laj ua nws rab ntaj dhia rheev rau tom ntej xwb. Ces tus neeg phem ntawd twb tib ncaws taw nrov phooj ua nws tus poj hauj sam kiv pes lees nrov poog dov lam rau tim taw ntsa. Nws thiaj li saib kiag rau niam huab tais, ua ciav niam huab tais tab tom yug tau ib tug me tub liab ntsha tsuas. Thaum no niam huab tais Mooj Tab ces thov li thov, ua tsis tau li cas vim hais tias lub zog tag nrho. Nws hais tau tib lo hais tias thov txhob ua li cas rau kuv tus me tub, yog yuav tua ces tua kuv xwb. Thaum no ib tug poj hauj sam twb mus lauj kiag tau ib rab hmuv. Tus neeg phem ntawd saib zoj tsis tau lawm, nws thiaj li tib ntag ua nws txoj hlab ntawd tu nrho, ces nws zuag zog tus me nyuam. Tus poj hauj sam ntawd tib nkaug tuaj mus, tus neeg phem ntawd thiaj li muab kiag rab ntaj coj los lwg kiag tus hmuv nrov seeb dhau plaws rau ntawm nws xwb pwg rau sab saum toj xwb. Nws muab rab ntaj tib dig rab hmuv nkhaus cees rau tom ib cag, ces Ces nws thiaj li tib ntag ua nws tus poj hauj sam ntawd kiv pes lees tuag kiag tib pob ntshav txuas ntsos. Thaum no lub nyob rau sab nraud qw zom zaws hais tias txiv huab tais cov tub rog tuaj lawm, sab hauv ko cia li maj ceev nrooj. Ua ciav tam sim ntawd txawm sim hnov tus neeg qw qw ntawd lub suab quaj suab ntsaj npaum nkaus li twb raug tseeb niag maum ntaj tos nco nrov toog ua nws sab qhov rooj ntawd dua rhe nrov poog rau sab hauv no tuag tib pob. Ces nkag plaws sab nraud los yog thawj tub rog Ntxuam ntag. Thawj tub rog Ntxuam thiaj li hais tias koj tus ntsej muag ntawm ko, cia li muab tus me nyuam los tam sim no. Nws thiaj li tib cuam ib rab chais tuaj mus, thawj hauv rog zam zog rab chais ntsia nkaus nrov nrawj rau tim ib tug ncej. Ces tus neeg phem ntawd thiaj li dhia tawm plaws ntawm lub qhov rai ntawd rau sab nraud nrov rij ruag rau nram kwj deg. Cov neeg phem dhia dub vog ntawd rau nrad. Thawj tub rog tso sav ntws los tuav nkaus rau niam huab tais noog zoj hais tias niam huab tais koj puas ua li cas? Mooj Tab thiaj li nthe nqho hais tias cia li mus raws kom tau kuv tus me tub los tam sim no. Ces thawj tub rog Vuam thiaj li hais tias ua li ntawd, nws tso sav ntws dhia kiag ntawm qhov rai rov rov rij ruag txawb ntua nram hav. Muaj ob tug neeg phem thiaj li los thaiv kiag thawj hauv rog, thawj hauv rog thaiv nrov nrib nreeb, tib ntag ua nws ib tug kiv kiv ntog kiag. Ces muaj ib tug thiaj li tib nkaug tuaj mus nrov tshuaj rau ntawm thawj hauv rog sab xwb pwg. Thawj hauv rog thiaj li muab nws rab ntaj tib dig ua nws lub hauv ntaj ntawd dhia rhees, nws qhov nqaij ntawd tev loo, nws ntsaj kiag ib suab ntshav ces pais yaws los mus xwb. Thaum no ib tug poj hauj sam uas raug ncaws ua nws kiv kiv ntawd thiaj li poj phoj sawv los. Nws thiaj li nkag nkag los saib rau tus viv ncaus hauj sam ntawd ua ciav twb tuag tib pob lawm, ua rau nws quaj thiab tu siab kawg nkaus. Ua ciav tam sim ntawd Mooj Tab txawm sim ntsub ntsub. Tus poj hauj sam thiaj li sawv tsees los thiab hais tias niam huab tais, koj ua li cas? Mooj Tab thiaj li hais tias ua ciav mob kuv plab ua luaj li, cuag nkaus tsis tau yug me nyuam xwb. Tus poj hauj sam saib zoj Mooj Tab lub plab tseem loj kawg nkaus, nws thiaj li hais rau Mooj Tab hais tias koj tsis ntsub tiag seb. Ua ciav Mooj Tab ob ntsub ob ntsub, txawm sim hnov quaj nrov nkag lawm ntag. Tus poj hauj sam thiaj li paub kiag hais tias tseem tshuav ib tug me nyuam yug tsis tau laib lauj. Mooj Tab plab me nyuam no muaj ob tug me nyuam. Ces tam sim ntawd txiv huab tais cov tub rog thiaj li tuaj txog zom zaws. Thaum no lauj, lawv mam li pom tau hais tias niam huab tais yug tau ib tug me tub. Niam huab tais ces sab kawg nkaus li lawm. Tab sis tam sim ntawd tus poj hauj sam thiaj li hais kiag rau lawv sawv daws hais tias nej kav tsij lawv qab mus pab ib tug tub rog mus rau nrad lawm. Ces cov tub rog thiaj li dhia zom zaws ntawm qhov rai tuaj mus caum qab lauj. Thaum no nyob li ntawm thawj tub rog Ntxuam, nws caum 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 yuav tau tiag tiag, tiam sis tshuav lawv peb leeg. Thaum no Ntxuam los kuj raug mob sab lawm thiab, ces muaj ob tug txawm zov kev tos, ho tus uas ntes tau coj tau Mooj Tab tus me tub lawm, ces nws khiav mus ua ntej lawm. Thaum no Ntxuam muab nkawd ob tug ntawd tua tuag, tiam sis Ntxuam los yeej raug sab kawg nkaus, vim rau qhov hais tias Ntxuam ib sab tes ua tsis tau hauj lwm lawm, vim yog txoj leeg ntawm xub pwg tu lawm. Ntxuam muab nkawd tua tuag, tiam sis txog thaum kawg Ntxuam kuj raug nkaug ib teg rau ntawm plab ua nws sab ntsuav, cia li zaum ntua sawv tsis taus li lawm. Ces thaum no cov tub rog raws vij voog tuaj txog ntua ntawd, lawv saib zoj tshuav ib tug tub rog los sis ib tug tub sab neeg phem tseem tab tom nkag nkag. Ces thaum ntawd ib tug tub rog khiav khiav tuaj txog ntua ntawd tab tom tsa hlo nws rab ntaj yuav los muab tus neeg phem ntawd tua. Ntxuam phoj phoj sawv tsees tau los thiab nthe nqho hais tias cia li tsum tam sim no tsis txhob tua. Tus tub rog ntawd thiaj li nres zog thiab hais tias yog vim li cas thawj tub rog koj thiaj li tsis pub peb tua? Ntxuam thiaj li hais tias ntes kom tau coj mus noog seb lawv yog leej twg tso. Ntxuam hais tag nrho li ntawd xwb ces Ntxuam cia li ntog nrov poog thiab pw ntxeev tiaj kus lawm xwb, nws sab kawg nkaus hais tsis tau ib lo lus li lawm. Ces lawv thiaj li muab tus tub rog ntawd ntes tau los thiab lawv thiaj li kwv Ntxuam los mus lauj. Ho cov tub rog uas tuaj mus raws tus uas coj tau Mooj Tab tus me tub ntawd lawm ces lawv raws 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 mus txog ntua rau puag nram hav dej ces cia li tsis pom li lawm. Tsis pom qab ua li cas lauj, lawv txhib tub rog tuaj mus raws yeej tsis so li ntag. Thaum no txog lub sij hawm uas Zeej Yim nws rov qab los txog, ua ciav cov tub rog zov rooj vag ntshaus ntswb ntsho xwb. Zeej Yim nkag dhau plaws lub rooj vag los rau sab pem no, nws mam li saib kiag ua ciav thawj hau rog Ntxuam ces qhwv caj npab, khaub hlab ces qhwv liab pes vog. Zeej Yim thiaj li nqis plhuav saum nws tus txiv nees los ncaj qha mus. tuav nkaus rau thawj tub rog Ntxuav thiab hais tias, Thawj tub rog, yog ua li cas rau koj zoo li no tag? Yog muaj teeb meem dab tsi tshwm sim? Thawj tub rog thiaj li txhos caug ntua thiab quaj kiag tawm los thiab hais rau Zeej Yim hais tias, Txiv huab tais, nyuag yaus tsis tsim txiaj tsis mloog koj hais, coj niam huab tais mus teev hawm tswv ntuj txog thaum kawg ntsib teeb meem. Thov txiv huab tais koj rau txim rau nyuag yaus, muab nyuag yaus txiav caj dab tau. Thaum no lub Zeej Yim twb mus tsis tau txog hauv lub tuam tsev, twb hnov xov tsis zoo li no lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias, Teeb meem yog muaj dab tsi, qhia los rau kuv seb. Ib tug thawj txiv tsav xwm thiaj li hais tias, Txiv huab tais, tam sim no koj mus saib niam huab tais ua ntej tso. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog niam huab tais ua li cas? Thaum no nws txhawj xeeb kawg nkaus vim rau qhov hais tias niam huab tais nws ib plab me nyuam dai vias thiab. Ces Zeej Yim thiaj li khiav tso sas ntws nkag plho los txog ntua hauv lub tuam tsev, nws rig ntxiag mus txog ntua tom txaj. Zeej Yim yaws kiag daim ntaub nrov plawg, nws saib kiag. Thaum no ces Mooj Tab pom dheev Zeej Yim. Mooj Tab ces quaj li quaj lawm xwb, yeej Zeej Yim thiaj li ncaj qha mus txhos caug ntua ntawm taw txaj thiab hais tias, Koj niam, yog ua li cas wb tug me tub ne? Zeej Yim saib zoj rau ntawm ib sab tus me nyuam ob lub qhov muag dub lug, tuam tuam tes tuam tuam taw muaj zog kawg nkaus. Zeej Yim thiaj li hais tias, Txiv, tus me tub. Thaum no Zeej Yim tsaws hlo tus me nyuam coj los saib tag nrho, nws muab puag kim pej leem thiab. Zeej Yim tsa hlo taub hau rau saum ntuj ces hais tias, Lub ntuj, ua koj tsaug os, ua koj pov hwm pov yawm kuv ob niam tub, tsis pub kom raug teeb meem dab tsi. Tiam sis Zeej Yim kis ob ntxees muab tus me nyuam ncho ncho mus los los, saib rau Mooj Tab, ua ciav Mooj Tab lub kua muag yeej ntws su si tsis tu li. Zeej Yim thiaj li hais tias, Koj niam, me koj niam, yog muaj dab tsi thiab? Koj tsis zoo siab los? Kuv twb rov qab los lawm. Mooj Tab thiaj li hais tias, Koj txiv, wb tus me tub raug neeg phem muab coj mus lawm. Zeej Yim thiaj li hais tias, Koj hais dab tsi no? Thaum no lub tus niam ua mov thiaj li hais tias, Niam huab tais yug tau ob tug me nyuam ntxaib, tus hlob raug neeg phem muab coj mus lawm. Thaum no Zeej Yim thiaj li saib kiag rau nws tus me tub, Zeej Yim thiaj li hais tias, Me nyuam ntxaib no los? Thaum no ces nws pa hlob pa yau ua rau nws poob siab loj kawg nkaus. Ib tug me tub tseem raug neeg phem muab coj lawm thiab, nws txhawj xeeb tsis txawj tag lauj. Zeej Yim thiaj li muab tus me nyuam maj mam tso plhuav cia, ces Zeej Yim thiaj li tuav nkaus rau tus niam ua mov thiab hais tias, Niam ua mov, koj sim qhia los seb teeb meem yog li cas. Ces tus txiv tsav xwm los nyob ntawd thiab, tus txiv tsav xwm nws yeej noog paus noog ntsis noog txij noog txhua thaum tej teeb meem no tshwm sim los txog ntua tam sim no lawm. Tus txiv tsav xwm thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Txiv huab tais, vim yog niam huab tais nws txhawj xeeb txog koj heev, nws hais rau txhua tus hais tias nws pom koj lub zeem muag, nws ceev xeeb tau tej yam tsis zoo lawm. Ces niam huab tais thiaj li thov kom thawj hauv rog Ntxuam coj niam huab tais nrog rau 50 leej tub rog tshwj xeeb nrog nws mus puag tim tsev teev ntuj, yam uas tsis muaj leej twg paub txog li, txawm rau qhov mus thov hmoov rau koj. Zeej Yim os, txhawj xeeb txog nws tus me tub dhau lawm ces tsis quaj los lub ntsej muag hnyav tsum, txhos caug ntua, tuav nkaus rau Mooj Tab txhais tes thiab hais tias, Koj niam, kuv tus me tub tsam no zoo li cas lawm lauj? Zeej Yim tso plhuav Mooj Tab txhais tes ces tawm plaws hauv lub txaj los mus, rov qab zuag zog nws rab ntaj kuam nkaus rau ntawm pw. Ces Zeej Yim thiaj li nce hlo rau saum nws tus txiv nees phov nees ntws tawm plaws tuaj mus cov tub rog, ces txhia txhia leej phov nees caum qab tuaj mus lauj. Zeej Yim tuaj txog ntua rau puag nram qhov chaw tshawb fawb, seb yog nws tus me tub los mus rau qhov twg. Cov tub rog tuaj mus zov thoob plaws rau txhua txhia qhov chaw, qab dej ti nkaus hauv dej. Txawm yog tias Zeej Yim yuav mob siab chim siab npaum li twg los nws yuav tsum tau tswj ntu kheej kom tus tus. Yog tsis li ntawd txhua yam teeb meem haj yam yuav kub ntxhov tshaj li qhov no. Zeej Yim tuaj txog ntua ces Zeej Yim thiaj li nug tsuag tsuag, muaj ib tug tub rog thiaj li nam ntxiv los thiab hais tias, Txiv huab tais, nyuag yaus twb tau tshawb fawb txog qhov tseeb lawm. Cov neeg phem no qhov tseeb tiag yog tub huab tais Nuj Liag cov tib neeg. Zeej Yim thiaj li hais tias, Yog li lawv nkaum nyob rau qhov twg thiab koj puas paub hais tias lawv mus rau qhov twg lawm? Tus tub rog ntawd thiaj li hais tias, Txiv huab tais, cov tub rog no raug iav los zoo kawg, kuv muab nws tsim txom txog qhov kawg nkaus, tshuav txoj sia lawm xwb. Nws nyuam qhuav qhia tau li no rau kuv xwb, ces nws sia twb tu lawm. Thaum no lauj, Zeej Yim xav zoj hais tias hav zoov nuj txeeg loj li loj dav li dav, thiab zej zog ntau tag npaum li no, yuav mus nrhiav qhov twg lauj? Ces Zeej Yim thiaj li tso xov mus rau txiv huab tais Vaj Hmoob, mus thov kev pab ntawm txiv huab tais Vaj Hmoob, kom txiv huab tais Vaj Hmoob ho pab ceeb toom rau txhua lub nroog. Yog hais tias pom tub huab tais Nuj Liag tswv qhov twg, ces cia li ntes kom tau thiab nrhiav kom tau nws tus me nyuam xwb. Thaum no Zeej Yim tsis pom qab yuav pheej rau txoj kev twg lawm, ces Zeej Yim thiaj li hu tag nrho cov saub uas tshaj lij tshaj plaws peb tug tuaj, mas peb tug saub no ib leeg tuaj ib ceg kaum tuaj, nyias tuaj nyias ib qho chaw tuaj mus thiab nyias tuaj nyias ib lub sij hawm. Peb hnub xwb Zeej Yim teem tau peb tug saub. Ces thawj thawj tug nws tuaj txog, nws hais rau Zeej Yim hais tias tsis txhob txhawj, yog nws saib lawm ces yeej yuav tsum pom xwb. Nws tuaj txog, nws tsis ua txuj ua ci dab tsi ntau li, nws hais rau Zeej Yim hais tias, txiv huab tais, kuv yeej paub lawm hais tias koj tus tub mus rau sab twg thiab nyob rau suam twg lawm. Tiam sis tam sim thaum kuv qhia koj, ces nws yuav raug rhais chaw dua tshiab na. Yog li ntawd kuv yuav tsis qhia ncaj ncaj rau koj, tiam sis kuv yuav ua suav puam khawv rau koj xwb. Thaum no ces tus saub ntawd thiaj li piav rau Zeej Yim hais tias, hnub tuaj sab tid, roob tsua nyob sab tim no, dej nyob nram qab zog, pem hauv saud muaj ib yawm suav los pav, sab tid yog tsev nom tsev tswv, ho muaj ib yawm zaj kauv yeem nyob rau sab tim no. Ub, tus saub hais li no xwb lauj, mas yawm los pav uas tus saub ntawd hais yog ib tug tsov xwb, ho tus zaj uas tus saub ntawd hais los yog ib tug me toj, ib lub roob me toj zoo heev. Ho tus nom tus tswv uas tus saub ntawd hais los yog ib lub qua ntxa qub xwb. Ces thaum no lauj, Zeej Yim tsis paub hais tias qhov chaw ntawd xyov nws nyob nws qhov twg, vim rau qhov nws twb ntaus nqi tsis tau tau hais tias tus zaj uas tus saub ntawd hais yuav yog dab tsi. Tus los pav ntawd ne ho muaj nyob qhov twg, tiam sis qhov tseeb tiag ces tej ntawd li tus saub ntawd hais tias nws hais ua lus suav puam khawv xwb. Thaum no Zeej Yim caw tau tus saub thib ob tuaj txog los nws yeej hais tib yam nkaus li thawj tug xwb thiab, tiam sis nws kuj hais rau Zeej Yim hais tias, suav txij li peb hnub tom ntej no ntxiv, yog koj mus nrhiav tsis tau qhov chaw ntawd mas luag yuav muab koj tus me tub rhais chaw na, mus nyob rau qhov chaw tshiab, nyob rau sab hnub poob yav qab teb ntawm qhov chaw ntawd. Thaum no ua rau Zeej Yim haj yam mob siab ntxiv, vim rau qhov hais tias nws twb tseem ntaus nqi tsis tau tawm hais tias tej chaw ntawd es yog qhov chaw zoo li cas. Ces zaum no tuaj tus peb kiag ntag, tus peb no ces nws tuaj txog nws hais txawv ob tug. Nws txawm hais rau Zeej Yim hais tias, txiv huab tais, koj tus me tub no nws yug los ua koj tus me nyuam tiag, tiam sis nws yuav tsis tau los nrog koj nyob na. Koj tus me tub no tiam tas los nws tau ua txhaum loj rau koj heev, tiam sis kuj tsis yog hais tias nws txhob txwm, nws yog kev to taub yuam kev, thiab koj tus me tub no mas ntau tiam dhau los nws yeej yog ib tug neeg zoo. Tsis tas li ntawd xwb, tiam tas los los neb tseem yog ob tug huab tais tib yam nkaus, yog ob tug phooj ywg zoo. Tiam sis txog thaum kawg nws yog tus tau ua txhaum rau koj vim txoj kev nkag siab yuam kev. Nws xub tuag ua ntej koj thiab tseem tuag hauv koj lub xub ntiag thiab. Nws tau cog lus rau koj lawm hais tias tiam tom ntej nws yuav los pauj koj tus txiaj tus ntsig no, tab sis nws yuav tau daws nws tej kev txhaum kom tag tso, mas neb mam tau rov qab los nyob ua ke na neb ob txiv tub. Mas kuv hais rau koj hais tias kuv yeej paub hais tias nws nyob qhov twg, tiam sis koj tsis txhob nrhiav. Txawm yog koj mus raws cuag los nws yeej rhais chaw mus nyob lwm qhov lawm. Tiam sis kom koj paub hais tias koj tus me tub no thiab koj neb, yog thaum twg neb tau los sib ntsib, tau los sib cuag, mas txawm tshav ntuj nrig los yuav muaj ib teej nag poob, ho cua daj cua dub yuav nplawm sis ntws, khaub lig cua yuav kauv pes yeem txhua txhia qhov chaw, noog daj noog dub yuav ya puv ntuj, ho txawm yog yuav los nag loj npaum li twg los yuav muaj ib tug duab ntsa pom tus duab zaj kauv pes yeem. Koj yuav pom npauj npaim ya tiv nag, koj yuav pom paj tawg ntsa hauv pawg ntshav. Thaum ntawd ntag yog thaum uas koj yuav tau ntsib koj tus me tub. Thaum hais li no lauj, ua rau Zeej Yim zog ntog nphaws. Tiam sis txawm li ntawd los Zeej Yim yeej tsis nyoo swb, nws yeej yuav raws nrhiav kom tau nws tus me tub seb mus dua qhov twg lawm. Zeej Yim ua txhua txoj hau kev, nws thiaj li tau kom cov tub txawg tuaj txhais raws li ob tug saub uas tau hais ua ntej ntawd lawm, hais tias qhov chaw ntawd nyob rau qhov twg. Ces thaum no cov tub txawg tub ntse lawv tuaj txog, lawv mam txhais mus txhais los. Lawv txhais li cas lawv yeej txhais tsis raug Zeej Yim mus nrhiav raws li tej lawv tau qhia los tsis yog. Zeej Yim os los zaum tib pob xob pus ntawm Mooj Tab ib sab, ces Zeej Yim thiaj li mam los qhia rau Mooj Tab hais tias nws twb tau hu saub tuaj saib lawm. Saub hais li ntawd. Thaum no Mooj Tab thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Zeej Yim, qhov chaw ko ces twb yog puag nram Kis Tsuas, dej sib tshuam uas faus Yawm Paj Xauv lub ntxa ntag. Zeej Yim thiaj li hais tias, Koj niam, koj paub tau li cas? Mooj Tab thiaj li hais rau Zeej Yim hais tias, Koj txiv, tus zaj kauv pes yeem ces twb yog lub roob kauv ncig kiag Yawm Paj Xauv lub ntxa, ho tus nom lub tsev nyob rau sab tid ces twb yog Yawm Paj Xauv lub ntxa ntag. Nyob tuaj rau sab tim no muaj ib yawm Suav los pav. Lub zoov loj nyob rau sab tim no tsis keev muaj leej twg yuav mus txog li, vim sawv daws cav nroo nreb hais tias muaj ib yawg tsov loj kawg nkaus. Lub zoov ntawd nyob puab kiag tuaj rau sab taw tsua sab tid, ces hnub tuaj sab tim ub tuaj xwb ntag. Thaum no lub Zeej Yim mam ras txog, ces Zeej Yim mam li coj tub rog mus txog no chaw du lug. Zeej Yim tus me tub tsis paub hais tias Nuj Liag yuav coj mus ua dab tsi, tiam sis Nuj Liag twb tawm ntawm qhov chaw ntawd tau peb hmo lawm. Zeej Yim mas chim siab kawg nkaus lauj. Thaum no rov qab ua rau Zeej Yim muaj zog nrhiav nws tus me tub mus ntxiv. Txoj kev hlub ntawm ib leej txiv, thaum nws plam ib tug me nyuam mus lawm, ces mob siab dua rhe npaum nkaus li ib thooj nqaij ntuag, mob siab dua rhe npaum nkaus ib sab ceg tu, tsuav txoj sia tsis tu. Zaum tib pob xav, xav hauv lub siab, ib lub sij hawm xav tau txhiab niaj lawm pua yam, xav zoj hais tias chim no tus me nyuam yuav nyob li cas, tav tsam no tus me nyuam yuav quaj nco nws niam npaum li twg, tas lub caij no tus me nyuam yuav tshaib plab li cas. Yim xav ces yim mob puag hauv Zeej Yim nruab siab nruab plawv tuaj mus. Zeej Yim os, nruab hnub noj tsis tau mov, tsaus ntuj pw tsis tsaug zog. Luag tej pw tag los Zeej Yim sawv tuaj zaum tib pob. Zeej Yim nws paub hais tias yog nws noj tsis tau haus tsis tau, lub dag lub zog yuav tsuag, ntshe haj yam yuav tsis muaj leej twg mus raws mus nrhiav nws tus me tub. Ces txawm nws noj tsis tau mov haus tsis tau dej los lam muab zom lam muab ntsaws rau lub qhov ncauj. Hnov tej zaub mov ces ntxhib khuav yam li xua nplej, hnov nqaij ces tawv thiab ntxhib khuav npaum nkaus tawv ntoo. Haus dej los hnov iab nkoob npaum nkaus li tshuaj iab. Zeej Yim os, nws tus kheej lub zog tsuag lawm zuj zus. Cov tub rog sawv daws yeej txhawj xeeb kawg nkaus. Thaum cov tub rog pom hais tias Zeej Yim noj tsis qab pw tsis tsaug, ces lawv los yeej noj tsis qab pw tsis tsaug tib yam nkaus. Lub sij hawm no lauj, txawm yog yuav ntxeev qab tes ua qaum tes, qab roob txhua txhua lub qab zeb yuav muab dawj kom du lug los Zeej Yim yeej dawj tuaj mus li lawm. Muaj tsawg tus saub luag hais tias fiv yeem leej heev, muaj tsawg tus saub luag hais tias saib zoo heev, los Zeej Yim yeej mus hu mus raws, txawm yuav nyob rooj teb twg los Zeej Yim yeej mus raws tuaj tag nrho. Ho tsis hais txog fab twg los Zeej Yim yeej txhib nws cov tub rog mus tag nrho, txhawm rau qhov yuav ntxeev qab roob qab cav, txhawm rau qhov yuav mus nrhiav nws tus me tub xwb. Thaum no lauj, txawm yog tsawg tus saub yuav hais rau Zeej Yim hais tias Zeej Yim thiab nws tus me tub ntawd yeej tsis tau txawm txog lub caij nyoog yuav los nyob ua ke, mas kom Zeej Yim tsis txhob txhawj tsis txhob poob siab, nws tus me tub mas tseem noj qab nyob zoo tsis ua li cas, thiab yog ib tug me tub uas muaj dag zog ruaj khov kawg nkaus, mas kom Zeej Yim tsis txhob raws nrhiav, txawm yuav nrhiav los yeej nrhiav tsis tau. Tiam sis txawm yog txoj hmoo lub ntuj yuav tiam los li ntawd los Zeej Yim yeej tsis nyoo. Zeej Yim hais rau sawv daws hais tias yog txoj hmoo tsis tuaj kuv tog lawm, ces kuv los yeej tsis tuaj txoj hmoo tog tib yam nkaus. Yog txoj hmoo tsis muab txoj kev zoo rau kuv lawm, ces kuv tsis yuav tas yuav tos yuav txoj hmoov txoj kev zoo, kuv mam li tsim kuv xwb los yeej tau. Zeej Yim hais tib tug dua muag txig ntawd rau Cov Saub thiab nws coj nws cov tub rog tuaj mus txog rau puag saum ib lub roob tiaj nqeeb txawm rau qhov yuav tuaj mus raws nrhiav. Thaum Mooj Tab qhia qhov chaw uas tus Saub qhia rau Zeej Yim hais tias muaj ib tug zaj kauv yees, ces txawm muaj ib tug txiv nom nyob kiag rau ntawm lub zeeg tiaj, ho nyob rau sab roob sab tim no ces ib tug txiv tuam los pav zaum tib pob tej no khov kho thiab. Nyob rau tim phab taw tsua uas lub hnub tawm plaws, ces tshav ntuj tuaj ziab ntuav pom qab tsua ntaus tshav ntuj daj rhuv. Ntawd ces yog qhov chaw uas Zeej Yim tus me tub raug luag coj los mus nkaum mus zais nyob rau ntawd lawm ntag. Thaum Mooj Tab qhia qhov chaw ntawd rau Zeej Yim ces Zeej Yim thiaj li paub hais tias ntawd ces yog ib lub vos hav uas ti thiab nraim tshaj plaws xwb. Ces Zeej Yim thiaj li coj nws cov tub rog tuaj mus. Thaum tuaj txog rau puag saum lub roob nqeeb ces Zeej Yim thiaj li mas xav ua ciav thaum nws tseem me me, nws chim chim rau nws txiv tas zog. Thaum Zeej Yim rov qab los nrhiav tau nws niam thiab nws txiv los Zeej Yim twb tsis keev yuav hais ib lo lus zoo rau nws txiv, twb tsis tau zam lub txim. Vim rau qhov hais tias Zeej Yim chim qhov uas Zeej Yim ploj lawm los Zeej Yim txiv twb tsis nrhiav Zeej Yim. Nim no Zeej Yim nws muaj nws me tub me nyuam. Zeej Yim thiaj li mam paub hais tias thaum lub sij hawm uas ib tug me nyuam ploj lawm yus yog leej txiv lub siab mob npaum li cas. Twb tsis hais thaum nws ploj xwb, thaum tus me nyuam lub suab quaj tuag luaj los twb ua rau yus lub siab txhawj pes vog, xav zoj hais tias tsam lam muaj ntsaum los muaj muv muaj kab dab tsi tos nws qhov twg. Thaum nws quaj los twb txhawj hais tias tsam nyab cas khaus khaus nws qhov twg es nws tsis paub khawb nws quaj. Yus twb txhawj txog. Nim no tus me nyuam ploj kiag lawm mas haj yam ua rau Zeej Yim lub siab fab pes fo, xav tshawb txhua lub qab zeb, txhua lub qab cav, txhua lub qab roob, txhua lub qab hav kom txhua nrho xwb. Txawm nws twb yeej paub hais tias nws cov tub rog sawv daws qaug zog thiab sab kawg nkaus lawm, los Zeej Yim txoj kev hlub txhawj nws tus me tub loj tshaj li qhov uas txhiab txhiab pua leej tus tub rog lub zog tsuag. Ces Zeej Yim thiaj li tsis pub rau lawv so li lauj. Thaum Zeej Yim tuaj nrhiav txog qhov chaw ntawd, ces cov neeg phem twb coj nws tus me tub rhais dua qhov chaw tshiab raws nraim li cov saub hais. Yog hais tias Zeej Yim tuaj mus txog ces luag yeej khiav qhov chaw tshiab lawm. Zeej Yim txawm yuav taug tau luag hneev los mus txog luag yeej rhais chaw dua tshiab lawm thiab, ces Zeej Yim yeej yuav raws tsis tau nws li. Thaum no lauj, Zeej Yim nrhiav dhau peb qhov chaw, pom tej qub chaw, tej qub tsev uas tub huab tais Nuj Liag coj nws tus me nyuam los nyob thiaj dhau mus. Tej neeg zej zog, tej neeg liaj neeg teb uas tub huab tais Nuj Liag lawv los mus so rau lawm lawv tej tsev liaj tsev teb hais rau Zeej Yim hais tias, pom kawg, peb pom ib pab neeg coj ib tug me nyuam mos los, tsis muaj ib tug poj niam li, tsuas yog tib co txiv neej xwb. Tiam sis lawv kuj muab mis uas yog cov mis tshis thiab cov mis ua lim los ntawm cov tsiaj rau Zeej Yim tus me nyuam tau noj xwb. Thaum Zeej Yim hnov li no mas ua rau mob Zeej Yim lub siab kawg nkaus li. Ib tug txiv neej yawg ntaj nyob ntawm tes hneev nyob ntawm duav zog khov kho los lub kua muag cia li pais yaws los. Ces Zeej Yim raws thiab raws lauj, nws txhib nws cov tub rog tav kev los kuj tav kev, raws los kuj raws. Thaum no muaj ib tug tub rog uas yog ib tug thawj tub rog lub npe hu ua Ntaj no, nws txawm hais rau Zeej Yim hais tias, txiv huab tais, kuv tsis xav hais cov koj, tsis xav hais nyom koj, tiam sis tav no koj tus me nyuam tsis nyob lawm, thiab peb twb raws los tau ib lub hli tav no twb tsis pom hais tias yuav pom tub huab tais Nuj Liag lawv cov neeg nyob rau ib qhov chaw twg li. Chim no zoo yam tus ntxhiab ua duaj lawm zuj zus xwb, mus txog qhov los luag hais tias muaj thooj thooj ntxim li yuav yog, mus tshawb tag los twb tsis pom. Mus txog qhov luag tej hais tias thooj thooj ntxim li yuav yog, muab vaj tsev tshawb lawm du lug, txhua ces kaum los twb tsis pom. Nyuag yaus ntaj tsis paub qab hau, thov tsa tes txwv txiv huab tais, peb so li no, Yog hais tias tseem cia zoo li no mus ntxiv thiab yog yeeb ncuab paub txog, ces ntshe lub nroog Ceeb Tsheej yuav ntsib kev kub ntxhov, tau paub hais tias txiv huab tais lub zog tsuag lawm zuj zus nrog rau cov tub rog. Ces tus tub rog Ntaj no nws cheem tsis tau txiv huab tais Zeej Yim, nws cheem los ob peb lwm txog qhov uas nws muab nws sab tes txiav kiag hais rau txiv huab tais hais tias, txiv huab tais, nyuag yaus thov cov nyom koj los ntes nyuag yaus txoj sia. Yog hais tias koj tsis thim tso cov tub rog rov qab, nyuag yaus txhawj xeeb hais tias tsam lub nroog Ceeb Tsheej yuav ntsib teeb meem thiab peb tuaj lawm ntau hnub dhau mus ua ntau hli, tsam no xyov lub nroog Ceeb Tsheej thiab niam huab tais lawv nyob li cas lawm. Zeej Yim txawm nws paub thiab paub hais tias tus thawj tub rog Ntaj no hais yog thiab nws yeej hais muaj tseeb. Yog hais tias Zeej Yim pheej coj nws cov tub rog tuaj mus raws li no xwb, yog yeeb ncuab paub txog, ntshe yeeb ncuab yuav tsoo tuaj mus rau lub nroog yam yooj yooj yim. Lub nroog thiab nws tus me tub, ob qho no Zeej Yim yuav tsum tau xaiv ib qho twg. Thaum no lauj, thaum uas tus thawj tub rog Ntaj muab nws caj dab suas kiag pem Zeej Yim hauv ntej, ua rau cov thawj tub rog sawv daws los cheem los yeej cheem tsis tau. Zeej Yim os, nws yeej tsis nqis los cheem, sawv tib pob zaum tib pob saum tus txiv nees zoo yam li ib tug neeg uas tuag tsis tu siav lawm xwb. Ces txog thaum kawg Zeej Yim thiaj li ras tau hais tias txawm li cas los thaum Zeej Yim plam nws ib tug thawj tub rog tseem ceeb lawm, ces Zeej Yim thiaj li mam rov qab ras thiab zoo yam li nws thiaj li mam rov qab xeev ntawm txoj kev uas nws zoo li ib tug neeg tuag tsis tu siav ntawd rov qab los. Ces Zeej Yim thiaj li hais tias, ua ciav peb yuav tuaj tau deb thiab ntev ua luaj li lawm. Tsam no luag tej pom peb los twb tsis paub hais tias peb yog tub rog, twb tsis paub hais tias peb yog huab tais lawm. Ces cia ua li no lauj, peb rov qab. Kav liam, tej zaum ntshe yeej tsis yog txoj hmoo li Saub hais tiag. Ces Zeej Yim os thiaj li coj nws 30 leej tub rog nrog nws rov qab los mus. Lawv rov qab los lauj, los los los, twb tsis nco qab kev tag nrho, yuam kev khuj khuav los lawm xwb. Zeej Yim lawv tuaj mus dhau plaws rau puag sab Suav ciam teb lawm. Tiam sis vim yog cov tub rog txhawj xeeb hais tias tsam Suav paub hais tias no yog huab tais, ces cov tub rog thiaj li muab Zeej Yim tej khaub ncaws uas yog khaub ncaws huab tais khaub ncaws tub rog ntawd daws tag, zoo ib yam li ib co los pav tuaj mus ua luam lawm xwb. Ces thaum lub sij hawm uas Zeej Yim rov qab los txog, nws thiaj li mam los pom nws ob tug me niam tub uas tseem nyob. Zeej Yim os los quaj thiab tu siab kawg nkaus. Ces Mooj Tab thiaj li tau ntes tau ib tug tshiab coj los ua Zeej Yim plig raws li peb Hmoob txoj kev cai. Tom qab ntawd tag Zeej Yim thiaj li los muab nws tus tub uas yog tus tub yau tis lub npe hu hais tias Lis Koob Thaij no. Ho Zeej Yim tau muab tus tub hlob uas ploj ntawd lawm hu ua Lwj Xeeb, raws li lub npe xub thawj uas Zeej Yim xaiv ntawd. Txawm yog hais tias tus me tub hlob yuav ploj lawm los Zeej Yim yeej tseem hu plig thiab tis nws lub npe tib si. Thaum no Zeej Yim thiaj li tau tso xov mus rau txiv huab tais Vaj Hmoob hais tias nws nrhiav tsis tau nws tus me tub lawm ces kom txiv huab tais ua ib siab es thim nws cov tub rog uas nws tso tuaj pab txiv huab tais Zeej Yim nrhiav nws tus me tub ntawd rov qab kom tag. Thaum no Vwj Xeeb Pov uas yog txiv huab tais Vaj Hmoob xav hais tias tej zaum txiv huab tais Zeej Yim nws qaug zog thiab nws nyoo lawm lauj. Ces txiv huab tais Vwj Xeeb Pov nws kuj pab hlub nws tus me tub xeeb ntxwv uas yog Zeej Yim no kawg nkaus. Zeej Yim nrhiav nrhiav nws tus me tub tau peb lub hlis tsis ntab ntws qhov twg li, ces Zeej Yim thiaj li ua siab tso tseg. Nws tau tso xov rau txiv huab tais Vaj Hmoob thiab txhua txhua tus huab tais uas nws tau thov kev pab kom cia li thim lawv tej tub rog rov qab, tso Zeej Yim yuav los npaj tub rog es yuav mus tsim khov lub teb lub chaw thiab tiv thaiv ciam teb kom zoo tshaj li qhov qub ntxiv lawm xwb. Zeej Yim tau tshaj rau sawv daws paub hais tias Zeej Yim yuav sau tub rog txhawm rau qhov yuav tiv thaiv lub teb chaws ntxiv, vim rau qhov lub teb chaws ruaj khov tsis tau txaus, ces nws tus me tub thiaj li tau ploj lawm. Yog li no mas Zeej Yim yuav txais tub rog coob heev. Zeej Yim nws tshaj tawm li ntawd, tiam sis lub luag hauj lwm no Zeej Yim tso rau nws tus poj niam uas yog Mooj Tab uas nyuam qhuav puv hli thiab nyuam qhuav yug me nyuam tau muaj peb lub hlis xwb. Zeej Yim tso rau Mooj Tab ua tej hauj lwm no nrog rau nws tus muam nkawd ob leeg leg cov hauj lwm no yam ntsiag to, thiab tsis pub rau leej twg paub hais tias Zeej Yim twb tsis nyob hauv lub vaj loog lawm. Qhov tseeb tiag Zeej Yim nws lam ua txuj lim thim cov tub rog tag lawm xwb, tiam sis nws yeej tsis tau nyoo swb rau txoj kev yuav tshawb nrhiav nws tus me tub. Ces Zeej Yim mus zaum no nws tsuas yog mus tib leeg xwb. Tom qab uas Zeej Yim tau faj lus tseg rau Mooj Tab tag hais tias Zeej Yim yuav muab lub nroog ntawm no rau Mooj Tab ua tus tuav tswj, yog hais tias tsis pom Zeej Yim rov qab los, kom Mooj Tab khaws ceev thiab tua lub nroog ntawm no tseg rau nws tus me tub uas yog Lis Koob Thaij. Ces Mooj Tab quaj quaj thov thov los cheem tsis tau Zeej Yim lauj. Hmo ntawd pw sawv los xwb ces tsis pom Zeej Yim lawm xwb. Tsis muaj ib tug tub rog qhov twg paub hais tias txiv huab tais tawm tuaj mus rau qhov twg lawm. Tiam sis Mooj Tab tau ua raws nraim li Zeej Yim tej lus hais. Mooj Tab tau txwv tsis pub leej twg txav ze txiv huab tais. Txhua txhua hnub txiv huab tais yuav tuaj zaum nws lub rooj, tiam sis txiv huab tais yuav muaj ib daim ntaub vij tsam uas ntsia sab hauv tuaj pom rau sab nraud, tiam sis nyob sab nraud ntsia tuaj mus yuav tsis pom rau sab hauv. Yog ib hom ntaub uas zoo kawg nkaus. Mooj Tab tau txhib rau cov niam ntos ntaub ntos xov, cov tub ntos ntaub ntos xov, kom ntos cov ntaub vij tsam ntawd kom zoo tshaj plaws. Ces lawv thiaj li ntos tau cov ntaub uas zoo tshaj plaws ntawd, tsuas yog ntsia ib sab tuaj mus thiaj pom rau sab tod xwb, ho ntsia sab tod tuaj yuav tsis pom rau sab hauv. Mooj Tab thiaj li muab cov ntaub ntawd coj los xov tau ib lub chaw dav fo nyob rau ntawm txiv huab tais lub rooj. Ces Mooj Tab thiaj li hais tias txhawm rau qhov kom txiv huab tais tsis txhob nyob rau txoj kev phom sij, vim tam sim no txiv huab tais nws chim siab heev, yog hais tias nws tau tawm mus ntshai tsam nws lam txhib tub rog mus ntaus Suav liab los sis ntaus teb ntaus chaw yam uas tsis nco faj. Vim yog txiv huab tais nws paub nws tus kheej li no, ces txiv huab tais thiaj li tau xov nws tus kheej cia rau hauv lub rooj vij tsam no lawm xwb. Leej twg yog hais tias yuav los ntsib txiv huab tais yuav tsum nyob kom deb li ntawm txiv huab tais li 10 daj, txhawm rau txiv huab tais txoj kev thaj yeeb. Ho yog hais tias leej twg ntes tau tus neeg uas coj txiv huab tais tus me tub mus lawm, txiv huab tais yuav muaj phaj tshab siab tshaj plaws rau nws, thiab yuav cia rau nws tau los ntsib txiv huab tais, nrog txiv huab tais noj mov tim ntsej tim muag ntag. Mooj Tab hais li ntawd kom sawv daws ntseeg hais tias txiv huab tais tseem nyob rau lub vaj loog thiab txhua txhua hnub txiv huab tais yuav tuaj sab laj, tab sis nws yuav zaum saum lub rooj uas muaj lub vij tsam ntawd thaiv tag nrho txhua txhua ces kaum. Ces Mooj Tab thiaj li nrhiav tau ib tug cuav huab tais tuaj mus zaum qhov chaw ntawd. Lub suab ces thooj nkaus li Zeej Yim ntag. Tiam sis txij li thaum ntawd los tsis keev muaj leej twg tau pom txiv huab tais dua li. Yog leej twg txav los dhau qhov ciam uas Mooj Tab tau teem tseg hais tias yuav tsum yog 10 daj npab mas thiaj li nrog txiv huab tais tham tau, ho leej twg txav los ze tshaj li qhov ntawd mas yuav tsum raug lub txim xwb. Ces txhua hnub Mooj Tab zaum nyob rau tom ib sab, ho tus cuav huab tais ces zaum nyob rau ntawm lub rooj ntawd. Txhua txhua lo lus uas nws hais ces yog cov lus uas Mooj Tab twb yeej sau tseg cia rau hauv ib daim ntawv zoo zoo, nws nyob hauv ces nyeem thiab teb rau lawv lawm xwb. Ces hais txog qhov teeb meem no tsuas yog muaj Mooj Tab thiab ntxhais huab tais Ntshiab Si nkawd ob leeg thiaj li paub xwb. Thaum no lauj, qhov tseeb tiag nyob li ntawm Zeej Yim tus kheej, thaum uas nws muaj txoj kev ntsim siab ti nkaus puv npog hauv nws lub siab lawm, ces nws cov txuj uas zais tob tshaj plaws thiaj li raug thau rov qab los siv nyob rau lub fwv tsam no. Zeej Yim rov qab muab nws cev khaub ncaws li ntsam coj los hnav dua, ho Zeej Yim muab nws cov plaub hau txiav tag, tshuav tib co plaub hau luv luv ntev li ib vog tes lawm xwb. Mas nyob rau txheej ntawd plaub hau ib tug txiv neej twg yuav tsum plaub hau ntev thiab pav npws loo ib yam li cov poj niam du dais. Mas plaub hau yog ib qho tseem ceeb kawg nkaus. Yog hais tias leej twg tseem chwv thiab txiav tau yus ib qais plaub hau twg lawm, Ces tus neeg ntawd yeej xav hais tias saib tsis taus yus thiab txo yus lub hwj chim, thiab tsis tas li ntawd tseem ntaus nqi tau hais tias tus neeg ntawd nws tuaj yeem tua tau yus pov tseg. Mas txhua txhua tus txiv neej nyob rau txheej ntawd yuav tsum tseg cov plaub hau ntev ntev ib yam li cov poj niam xwb. Tab sis nyob li zaum no Zeej Yim nws txiav txim siab muab nws cov plaub hau txiav rau txim rau tus kheej qhov uas tso rau tub sab nyiag tau nws tus me tub mus lawm. Ces Zeej Yim thiaj li rov qab los hnav nws cev khaub ncaws li ntsa tag nrho, tsis hais yuav yog zoj tes zoj taw thiab npog ntsej muag los Zeej Yim yeej tsis tseg ib qho twg tawm li ntag, tsuas yog muaj kiag ob lub qhov muag xwb uas thiaj li tawm tau rau sab nraud. Ces nyob rau ntawm Zeej Yim cev khaub ncaws no yog cev khaub ncaws li ntsa uas muaj cuab yeej puv nkaus. Tsis tas li ntawd xwb, Zeej Yim tseem tau muab cov txuj li ntsa no coj los xyaw rau Zeej Yim cov txuj ntaus nrig laj xeeb ntawd, ua rau rais ua ib co txuj uas muaj kuab thiab txaus ntshai tshaj plaws. Zeej Yim soj qab taug lw tub huab tais Nuj Liag thiab nws cov mej zeeg lawv sawv daws tuaj mus. Zeej Yim raws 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 lawv tuaj mus dhau plaws rau sab Suav. Tub huab tais Nuj Liag nws paub hais tias yog Zeej Yim paub hais tias nws nyob qhov twg mas nws pab pawg thiab nws tus kheej yuav tsis dim. Vim li no tub huab tais Nuj Liag nws lub tswv yim yog coj Zeej Yim tus me tub tuaj mus pauv tub rog pauv nyiaj pauv txiaj ntawm Suav liab, vim tub huab tais Nuj Liag paub hais tias yog nws muaj tub rog coob ces nws yeej tuaj yeem yuav kav nrog Zeej Yim sib cov nyom. Nws yuav muab Zeej Yim tus me tub no pauv kom tau Zeej Yim lub teb chaws. Tiam sis yog nws cov tub rog tsawg xwb ntshe yuav ua tsis tau li ntawd. Ces nws thiaj li xav hais tias xum cia nws coj Zeej Yim tus me tub no tuaj mus pauv Suav liab cov tub rog tso, mam li cia rau Suav liab yog tus uas coj Zeej Yim tus me tub no rov qab coj los mus pauv lub teb chaws. Txawm yog hais tias yuav poob lub teb chaws rau Suav liab los yuav zoo dua li qhov uas nws tsis tau ib yam dab tsi li. Ces nyob li ntawm Zeej Yim tus kheej mas raws tub huab tais Nuj Liag lawv qab npaum nkaus li cov hma uas taug tau tus ntxhiab tsiaj lawm ces yeej yuav taug mus kom kawg tsis tso tseg. Ces tib lub sij hawm no nyob rau hauv txiv huab tais Suav liab lub vaj loog uas yog txiv huab tais Lij Feej Toom, ua ciav nyob nyob txawm muaj ib tug tub rog khiav tso sam ntws los hawm zog thiab hais rau txiv huab tais Lij Feej Toom hais tias, Hawm txog txiv huab tais, muaj ib tug maum txus tuaj txog nraud. Nws hais tias nws yog tub huab tais Nuj Liag, nws txiv yog txiv huab tais Lis Liaj Qhua ntag. Nws xav los ntsib koj no. Mas txiv huab tais Lij Feej Toom yog tus paub zoo tshaj plaws hais tias txiv huab tais Lis Liaj Qhua ces txawm yog tus uas nws thiab nws tus tub thiab nws tus thawj txiv tsav xwm nkawd mus muab tua tuag, es tus tub tau rov qab los pauj kev ntsim siab ntag. Tus tub ces txawm yog Nuj Liag ntag. Tiam sis Lij Feej Toom nws paub zoo txog qhov hais tias qhov tseeb tiag nws tus tub thiab tus thawj txiv tsav xwm mas tsis yog tub huab tais Nuj Liag yog tus tua raws li lawv sawv daws nkag siab, tiam sis qhov tseeb tiag ces yog ib tug thawj hauv rog uas yog Kav Tsawb ntag yog tus tua. Tab sis txawm li ntawd los nws yeej tseem chim thiab ntsim siab rau Nuj Liag, tsuas yog hais tias yog Hmoob xwb ces nws yeej ntxub tag nrho. Thaum no Lij Feej Toom thiaj li nyooj lawm thiab hais tias, Nyuag no nws yuav muaj tsab peev xwm diam yom, cov nws yuav heev ua luaj li, xav lob ntshauv rau taub hau, xav nqa nws lub caj dab coj tuaj teem rau ntawm kuv lub tuam tsob no los? Tau kawg, cia li mus cab nws caj dab los lawm hauv no seb. Ces thaum no lauj, cov tub rog thiaj li tawm tuaj coj tub huab tais Nuj Liag. Tub huab tais Nuj Liag cov tub rog uas nrog nws tuaj muaj plaub tsib leeg ntawd yuav tsum tau nyob rau sab nraud. Ces thaum tub huab tais Nuj Liag los txog rau theem hauv nruab nrab no, nws thiaj li tau daws nws tej ntaj tej cuab yeej ntawm nws ib ce tag nrho. Thaum nws nkag los txog rau sab hauv no lauj, txiv huab tais Suav liab Lij Feej Toom mas zaum tib pob plhu liab plooj hov, tib tug rog rog hwj txwv kom nyos, tsim nom kawg nkaus li ntag. Ces thaum no Lij Feej Toom nws txawm luag nrov nrov thiab hais rau tub huab tais Nuj Liag hais tias, Nuj Liag, koj yuav tuaj ua dab tsi rau ntawm no? Kuv paub hais tias koj tuaj ntawm no vim yog muaj qee tsav qee yam xav thov kom kuv pab, muaj qee tsav qee yam zoo xav coj tuaj qhia rau kuv. Tiam sis txawm yuav yog li ntawd los tom qab koj qhia kuv tag kuv yeej yuav muab koj tua pov tseg xwb. Es koj yuav tuaj ua dab tsi no, tuaj nrhiav chaw tuag los? Thaum no Ntuj Liag thiaj li hais tias, txiv huab tais, kuv tuaj ntawm no vim yog kuv muaj kev ntsis siab nrog txiv huab tais Zeej Yim. Tiam sis koj yuav yog tus los cev tes pab, koj yuav yog tus los tiv thaiv kuv ntawm txiv huab tais Zeej Yim, thiab koj yuav yog tus muab tub rog rau kuv ntag. Thaum no txiv huab tais Suav Liab thiaj li teb npua rooj nrov poog thiab nws sawv tsees tam sim ntawd nws thiaj li hais tias, nyuag dev no cuab hlob dhau lawm, muab nws coj mus tua pov tseg seb. Ces cov tub rog thiaj li vij voog los tuav nkaus rau Nuj Liag ob sab caj npab, tab tom muab Nuj Liag tig hlo rov qab. Nuj Liag thiaj li qw nrov nrov hais tias, kuv coj tau Zeej Yim tus tub tuaj ntawm no. Thaum hnov dheev li no ces Lij Feev Toom thiaj li cheem zos thiab hais tias, nej sawv daws cia li nres tso, koj hais li cas no? Thaum no Nuj Liag thiaj li tig hlo rov qab los thiab hais tias, yog lawm txiv huab tais, koj tus tub raug Zeej Yim tus thawj hau rog tshwj xeeb muab tua tuag lawm. Tiam sis kuv qhia rau koj hais tias zaum no Zeej Yim yug tau ib tug tub, kuv coj tuaj txog ntawm no lawm ntag. Thaum no lauj, zaum no yuav yog ib lub fwv tsam zoo tshaj plaws rau koj thiab rau kuv. Ces thaum no txiv huab tais Lij Feev Toom thiaj li nqus hlo ib pas hlob hlob thiab hais rau Nuj Liag hais tias, kuv yuav ua li cas thiaj li ntseeg tau koj tus ntawm ko? Kuv twb tso tub rog mus muab koj txiv thiab nej tsev neeg nrog rau nej lub nroog sawv lawj lawm du lug. Tsam no tso uas koj ho yuav tuaj kuv tog, leej twg thiaj li yuav ntseeg tau? Thaum no Nuj Liag thiaj li hais rau txiv huab tais Lij Feev Toom hais tias, txiv huab tais, tej ntawd ko kuv yeej paub hais tias lub hauv paus pib tiag yog los ntawm qhov twg los, yog los ntawm leej twg los, kuv yuav tsis muab lub txim no rau koj. Tam sim no qhov tseem ceeb yog kuv tab tom yuav pauj kev ntsis siab rau txiv huab tais Zeej Yim. Ob lub xyoo dhau los ntawd kuv txiv tau tso kuv thiab kuv cov tub rog mus pab txiv huab tais Zeej Yim lub nroog ceeb tsheej, tiam sis txog thaum kawg kuv tseem rov qab raug nws rov taw tua lub, ua rau kuv plam kuv tus huab tais mus tag lawm. Zaum no kuv xav tau koj 5000 leej tub rog los pauv txiv huab tais Zeej Yim tus tub zaum no xwb. Ces txiv huab tais Suav Liab thiaj li hais tias, 5000 leej tub rog no los, ntshe yog koj xav ntau koj vam ntau dhau lawm xwb. Leej twg thiaj li yuav kam muab 5000 leej tub rog coj los pauv ib tug nyuam ka yaus zoo li ntawd xwb? Thiab kuv yuav cas ntseeg tau hais tias ntawd yog Zeej Yim tus tub tiag? Thaum no Nuj Liag thiaj li hais tias, txiv huab tais, kuv coj tau Zeej Yim tus tub los, xov xwm twb nrov nroog nriaj nroog nreb txhua txhia qhov chaw. Txiv huab tais Zeej Yim quaj thov lub ntuj lub teb, lub zog ntog nphaws, tshawb nrhiav qab roob dhau qab hav, ntxeev txhua lub pob zeb, ntxeev txhua yav cav, txawm rau qhov yuav raws nrhiav nws tus tub xwb. Es koj tseem tsis paub txog hais tias kuv twb coj tau los lawm no los? Lub sij hawm no yog lub sij hawm uas txiv huab tais Zeej Yim qaug qeb tshaj plaws, nws txoj sia yuav tu tiag tiag. Yog hais tias nws tau nws tus tub xwb, txawm yog yuav muab lub teb lub chaw muab dab tsi los pauv los nws yeej kam. Koj tau nws tus tub xwb ces twb cuag nkaus li koj muab nws 5000 leej tub rog tua tuag tas lawm. Txawm yog nws yuav muaj tub rog coob npaum li twg los, cuag nkaus li koj twb yeej lawm ib nrab lawm los mas. Tub huab tais Nuj Liag hais li ntawd thiab nws yos nws ob sab tes mus mus los los. Ces thaum no ib tug tub rog thiaj li los ntxhi ntxhi rau txiv huab tais tag nrho. Tus tub rog ntawd txawm ntxhi rau txiv huab tais hais tias, txiv huab tais, hnov hais tias txij li thaum txiv huab tais Zeej Yim tus tub ploj, nws noj tsis qab haus los tsis nqis pw los tsis tsaug. Nws lub zog ntaus npaws tau raws nws tus tub tuaj ti nkaus ntawm ciam teb, tiam sis thaum raws tsis tau ces ib tug tub rog thiaj li txov kiag nws txoj sia, txawm rau qhov cheem txiv huab tais. Txiv huab tais Zeej Yim thiaj li tig rov qab lawm. Txiv huab tais tau rov qab mus yam tib tug neeg uas tsis muaj txog ib lub zog li lawm. Kuv xav hais tias ces peb muab 3000 leej tub rog pauv txiv huab tais Zeej Yim tus tub ntawd los yeej tsim nyog thiab. Ces thaum tus tub rog los ntxhi li ntawd tag rau txiv huab tais Suav Liab, ces txiv huab tais Suav Liab Lij Feev Toom thiaj li co co hau thiab hais tias, ua li ntawd. Ces txiv huab tais Suav Liab txawm hais rau Nuj Liag hais tias, ua yog li ntawd ne tus me nyuam nyob rau qhov twg thiab yuav ua li cas kuv thiaj li yuav ntseeg tau koj hais tias ntawd yog txiv huab tais tus me nyuam tiag? Ua yog li koj puas yuav kam coj kuv mus saib? Thaum no ces Nuj Liag thiaj li hais tias, tau kawg txiv huab tais, tiam sis kuv xav hais tias ntshe koj yuav lees txais tsis tau kuv cov lus, kuv cov nqe lus uas kuv yuav hais rau koj tom ntej no. Koj yuav tsum tau tso ib tug neeg kom paub txog qhov tseeb nrog kuv mus, tiam sis tus neeg ntawd yuav tsum tau pav qhov muag zoo tib si, kuv mam li coj mus saib. Saib tag pav qhov muag kuv mam li xa nws rov qab los kom txog ntawm rooj vag no xwb, thiab txwv tsis pub koj cov neeg raws kuv qab soj kuv lw. Yog tsis li ntawd txhua txhua yam uas kuv hais los no yuav raug rhuav tshem kom tag. Kuv yuav coj tub huab tais Zeej Yim tus tub rov qab yam tsis qhia leej twg. Koj puas yuav ua tau li ntawm no? Thaum no txiv huab tais Lij Feeb Toom thiaj li hais tias, koj nyuaj ntawm ko. Tab sis tam sim ntawd kuj muaj kiag ib tug tub rog los cheem zog thiab hais tias, txiv huab tais, ua li ntawd los yeej tau kawg, mam li kom thawj txiv tsav xwm Faj Yuav ua tus mus saib xwb. Nws yog ib tug thawj txiv tsav xwm uas muaj khawv koob txuj ci paub ntuj sia, mam li kom nws mus saib xwb. Txawm tseeb thiab cuav los nws thiaj li yog tus paub qhov tseeb. Ces thaum no txiv huab tais Suav Liab thiaj li hais tias, zoo kawg, yog li ntawd cia li kom Faj Yuav mus ua qhov hauj lwm no seb. Ces thaum no tub huab tais Nuj Liag nrog rau nws cov tub rog thiaj li muab tus txiv tsav xwm ntawd pav qhov muag thiab coj tus txiv tsav xwm ntawd nrog lawv mus saib txiv huab tais Zeej Yim tus me nyuam lawm lauj. Nyob rau tej lub sij hawm no, nyob li ntawm Zeej Yim, nws tuaj txog ntua rau ntawm ciam teb, tuaj txog rau ntawm tus ntsa yeej loj lawm ntag. Mas thaum lub sij hawm uas tub huab tais Nuj Liag lawv tuaj mus, lawv muaj lawv kev zais lawm, tiam sis thaum Zeej Yim tuaj, ces nws rau ntua rau lub rooj vag loj xwb. Thaum no cov tub rog zov rooj vag thiaj li hais tias, koj yuav tuaj mus lawm qhov twg? Zeej Yim txawm hais tias, kuv yuav nkag mus lawm hauv nroog xwb. Ces ib tug tub zov rooj vag thiaj li hais tias, yog li ntawd koj puas muaj ntaub ntawv tso cai? Thaum no Zeej Yim thiaj li teb ntua hais tias, kuv tsis muaj, kuv tsuas yog muaj kuv rab ntaj thiab tus txiv nees ntawm no xwb. Thaum no ces ib co tub rog thiaj li tawm vij voog hauv tuaj mus puav tag nrho Zeej Yim thaj tsam li ntawm 20 tawm leej ntawd. Ces tus thawj tub rog zov rooj vag thiaj li tawm plaws tuaj thiab hais rau Zeej Yim hais tias, koj tus ntawm ko yog leej twg, cuab xeem hu li cas, koj yuav tuaj mus lawm qhov twg? Zeej Yim thiaj li hais tias, kuv yog Zeej Yim, kuv yuav tuaj mus lawm txiv huab tais lub vaj loog. Kuv tus tub ploj lawm, kuv yuav tuaj mus raws xwb. Yog hais tias nej zam kev ces cia li zam, yog nej tsis zam ces txhob tu siab rau kuv. Thaum cov tub rog sawv daws paub hais tias nws yog txiv huab tais Zeej Yim lauj, ces tus thawj tub rog zov rooj vag uas yog Suav Liab ntawd thiaj li nthe nqho hais tias sawv daws cia li ntes kom tau nyuag no thiab tua pov tseg. Tam sim ntawd ces lawv sawv daws thiaj li vij voog los mus. Zeej Yim os, nws rho hlo nws rab ntaj tawm hauv hnab los mus xwb ces twb tuag ob tug. Thaum nws laj nws rab ntaj uas thaum rho hlo hauv hnab los mus, nws dhia ntswj pes lees txiav tuaj mus ua nws lawv cov txiv nees ces ko taw tu tag thiab ntog nrov pij poog. Nws laj nws rab ntaj tuaj mus ces lawv tej koos mom hlau thiab tej ntaj hlau ces tu tus yees. Zeej Yim txiav txog qhov twg ces tu txog qhov ntawd xwb lauj. Tib pliag zog tsis ntev li ntag, tas ntua li no tas ib pluag mov ntawd xwb, cov tub rog Suav Liab, cov tub rog zov rooj vag ces ntog pawg pes lug. Zeej Yim tus txiv nees maj mam tuaj mus tsaj nyug hnyo lawm lauj. Thaum no tom qab uas tub huab tais Nuj Liag coj txiv huab tais Lij Fwv Toom tus thawj txiv tsav xwm mus saib Zeej Yim tus tub los, ces nws los txog nws txawm los hais rau txiv huab tais hais tias, txiv huab tais, nyuag no coj tau txiv huab tais Zeej Yim tus tub tuaj tiag, ntawd yog qhov tseeb. Ces txiv huab tais thiaj li hais kiag rau tub huab tais Nuj Liag uas sawv nyob rau pem hauv ntej deb nkaus li peb dag hais tias, zoo kawg nkaus li. Zaum no kuv txaus siab hlo yuav muab 3000 leej tub rog pauv tub huab tais Zeej Yim tus tub ntawd. Ces thaum no tub huab tais Nuj Liag thiaj li hais tias, tsis tau, kuv yuav tsum tau 5000 leej tub rog mas kuv thiaj li yuav kam. Ces Lij Fwv Toom thiaj li hais rau tub huab tais Nuj Liag hais tias, yog li ntawd ces cia rau kuv muab koj tua rau ntawm no xwb. Yog hais tias koj tsis kam 3000 leej tub rog, ces koj yeej tawm tsis tau ntawm qhov chaw no mus. Thaum no tub huab tais Nuj Liag thiaj li hais tias, koj xav hais tias kuv ntshai koj qhov kuv nkag los ntawm no no los? Kuv tsis tau ntshai li, tiam sis kuv los ntawm no tsis yog yuav los nrog koj sib tawm tsam, nrog koj cov tub rog sib ntsuas zog. Kuv los ntawm no tsuas yog los tham kev lag luam xwb. Yog hais tias koj tsis pom zoo, kuv mam li siv kuv ob sab tes ntawm no tawm ntawm nej qhov chaw no mus los yeej tau kawg. Thaum no tus thawj txiv tsav xwm saib zoj tsis qoom xwm ces nws thiaj li maj mam txav los ze zog thiab hais tias, tub huab tais, ua siab txias txias mas, koj sim xav seb tam sim no zoo hmoov npaum li cas lawm. Qhov uas txiv huab tais muab 3000 leej tub rog rau koj, 3,000 leej tub rog ntawm no koj yuav coj mus ntaus lub nroog twg los yeej tau tag nrho li lawm. Thiab tsis tas li ntawd, txiv huab tais Li Fwv Ntoos cov tub rog puav leej yog tib co tub rog uas keev ntaus ntau yeej, ntau lub yeej rog los lawm xwb. Txawm yog koj yuav tau 5,000 leej los 5,000 leej ntawd tsuas yog tib co tub rog tshiab uas tsis tau nkag tom tsav rog dua ib zaug xwb. Luag tej hais tias ntaj ntau los tsis cuag li ntaj ntse. Yog li no tam sim no yog ib qho zoo hmoov tshaj plaws uas txiv huab tais tseem kam nws 3,000 leej tub rog pem hauv ntej no rau koj. Yog hais tias kuv yog koj ces kuv kav tsij maj maj txais tam sim xwb. Thaum no tub huab tais Nuj Liag thiaj li sib txig zog thiab hais tias, 3,000 leej los tau kawg. Ces txiv huab tais tab tom yuav muab ib daim phiaj tub rog coj 3,000 leej tub rog ntawd rau tub huab tais Nuj Liag, tab sis tam sim ntawd txawm muaj ib tug tub rog khiav khiav tso xa ntws los txhos caug ntua ntawm Nuj Liag ib sab, hawm kiag rau txiv huab tais Li Fwv Ntoos thiab hais rau txiv huab tais Li Fwv Ntoos hais tias, txiv huab tais, tam sim no txiv huab tais Zeej Yim rov qab tuaj lawm. Nws twb tuaj hla dhau lub rooj vag thib peb lawm. Txhua txhua cov tub rog uas nws tuaj hla dhau raug nws muab tua tuag tas li. Kuv xav hais tias tam sim no hais txog qhov uas yuav txais txiv huab tais Zeej Yim tus me tub los ua ib qho tos txwv ntes kom tau huab tais ntshe tsis yog qhov yooj yim lawm. Kuv xav mas peb tsis txhob mus kov txog txiv huab tais Zeej Yim tus me tub ntawd hlo li thiaj li tsis muaj teeb meem los rau peb lub nroog ntawm no xwb. Thaum hnov dheev li no ces ua rau txiv huab tais Li Fwv Ntoos nws poob siab nthav thiab lauj. Txiv huab tais Li Fwv Ntoos thiaj li hais tias, tseeb tiag los, tseeb tiag los yog cuav? Ces tus tub rog ntawd thiaj li hais tias, tseeb tiag txiv huab tais. Thaum no txiv huab tais thiaj li hais tias, Nuj Liag, cia li coj koj tus me nyuam khiav mus kom deb ntawm peb qhov chaw no xwb. Thaum no ces Nuj Liag thiaj li hais rau txiv huab tais Li Fwv Ntoos hais tias, txiv huab tais, wb twb tham tag lawm hais tias kuv yuav muab tub huab tais Zeej Yim tus tub pauv koj 3,000 leej tub rog no ne, vim li cas koj thiaj li thim lus? Txiv huab tais thiaj li hais tias, koj tsis hnov tej lus uas kuv tus thawj tub rog los tshaj tawm ntawm ko los? Koj kav tsij maj nroos coj Zeej Yim tus me tub khiav tawm hauv peb lub nroog no tam sim no. Ces Nuj Liag thiaj li hais tias, txiv huab tais, Zeej Yim ib nyuag leeg xwb es koj tseem ntshai thiab, koj tub rog txhiab pua leej xwb. Thaum no ib tug thawj tub rog thiaj li hais tias, txiv huab tais, txawm hais tias yuav muaj tseeb li tus tub rog Tshab Xov hais los, yog li tub huab tais Nuj Liag hais lawm, peb cov tub rog txhiab pua leej xwb, txiv huab tais Zeej Yim ib nyuag leeg xwb, peb tsis tas yuav ntshai li. Txawm yog nws yuav tuaj tid los peb yeej yuav tawm tsam kom yeej nws. Tab sis tam sim ntawd tus thawj txiv tsav xwm Faj Yuav txawm hais rau txiv huab tais hais tias, txiv huab tais, zaum tas los no vim yog kav tsawb tuaj raws Hoov Yim Fwj xwb thiaj li ua rau peb cov tub rog ntsib kev kub ntxhov txog 500 leej nkaus. Tsis tas li, tseem yog qhov poob peev loj kawg nkaus uas peb cov tub rog mus raws kav tsawb nkawd ti nkaus puag nram niam dej liab, thiaj li ua rau kav tsawb muaj txoj kev chim raws tuaj tua peb cov tub rog nyob rau hauv lub nroog Toov Seem uas peb mus txeeb tau ntawm txiv huab tais Liaj Lam ntawd ua nws tus noob rho lawm. Kuv xav hais tias zaum no yog tub huab tais Zeej Yim tuaj kiag lawm. Tub huab tais Zeej Yim hnov xov hais tias yog thawj hauv rog kav tsawb ib tug xib fwb uas zoo kawg nkaus, thiab tsis tas li ntawd thaum ub nws tseem yog ib tug thawj tub rog li ntsa uas tshaj lij dua ntais uas khiav tawm hauv lub tsev li ntsa los mus thiab. Lub tsev kaw tawm tawm tub ntsuj li ntsa los twb raug nws tib leeg muab sawb lawj lawm du lug. Kuv xav hais tias qhov zoo tshaj peb tsis txhob mus kov thiab mus tshua tshua txog tej teeb meem no, thiaj li yuav tsis muaj kev kub ntxhov los txog peb lub nroog ntawm no xwb. Tiam sis tus thawj tub rog nws yeej tawv qhawv tawv qhi thiab hais rau txiv huab tais hais tias, txiv huab tais, yuav li kuv hais xwb, peb tub rog coob npaum li no, Zeej Yim ib nyuag leeg xwb tsis txhob ntshai. Tab sis txawm tus thawj tub rog yuav hais npaum li cas los txiv huab tais nws mloog raws li tus thawj txiv tsav xwm Faj Yuav hais lawm. Thaum no lauj thiaj li ua rau tus thawj tub rog ntawd chim siab kawg nkaus. Nws thiaj li tawm plaws tuaj txog qhov rooj sab nraum no, ces nws txawm lam tau lam cem ua lwj ua liam hais tias txiv huab tais yog ib tug neeg tais caus. Peb cov tub rog txhiab pua leej coob npaum li no los txiv huab tais tseem ntshai nyuag Zeej Yim ntawd tib leeg xwb thiab. Mas qhov tseeb yeej yog li tus tub rog no hais, txiv huab tais Lij Fwv Toom yog ib tug neeg tais caus heev, yog hais tias lwm tus ib nyuag hem li cas xwb ces twb ua rau txiv huab tais Lij Fwv Toom nws ntshai kiag lawm. Txhob yog li ntawd, nws cov tub rog coob npaum li no, txawm yog Zeej Yim yuav muaj txuj siab npaum twg los ntshe Zeej Yim yeej yuav txav tuaj tsis tiv. Vim tam sim no Zeej Yim nws tsuas tuaj raws li nws txoj kev chim, nws tsuas tuaj raws li nws txoj kev npau, txoj kev mob siab lawm xwb. Ces thaum no lauj, txiv huab tais Lij Fwv Toom thiaj li hais kiag rau Nuj Liag hais tias, koj cia li tawm hauv peb lub nroog no mus kom sawv li sawv tau thiab coj koj tus me nyuam ntawm ko khiav mus kom deb thiaj li tsis muaj teeb meem rau peb lub nroog ntawm no na. Ces Nuj Liag thiaj li nthe qhov hais tias, tau kawg, yog hais tias koj tais caus los kuv mam li mus thov lwm tus huab tais li kev pab. Thaum no ces txiv huab tais thiaj npau taws vog thiab nthe nqho hais tias, cov tub rog, cia li muab nyuag tub huab tais Nuj Liag ntawm ko ntes coj mus tso tom kuv lub tuam txob txiav caj dab seb. Ib tug tub rog thiaj li khiav tso sawv ntawm los ua ntej, tub huab tais Nuj Liag teb ncaws nrov phaj nws lub ntsho hlau ntsho pa lug ua rau nws txia loo tuaj mus ntsaws nrov toog rau twb ib tug ncej nrov zawg toog rau hauv tus taw hauv paus ncej hauv no. Ces cov tub rog nam ntxiag los ze zog tub huab tais Nuj Liag mus nraws ri yam tsis quav ntsej lawm. Ib tug thiaj li tsa hlo nws rab ntaj los tub huab tais Nuj Liag thiaj li teb npua nrov phaj ua rau nws lub kaus mom hlau kiv kiv caj dab les fiav rau nram qub qab txhos caug ntua. Tub huab tais Nuj Liag los kuj yog tshaj li thiab txuj siab kawg nkaus thiab. Nws muab ob tug tub rog ntaus tuag zaum zuav rau ntawd ces cov tub rog tsis muaj leej twg txav ti. Nws tawm tuaj txog rau sab nraum no, tus thawj tub rog sawv ntawm ib sab ntsia ntsia. Tub huab tais Nuj Liag thiaj li hais tias, koj tseem yuav tawm tsam nrog kuv thiab los? Tus thawj tub rog ntawd thiaj li hais tias, txiv huab tais twb tso tes plaws es kuv tseem yuav ua li cas thiab? Khuv xim kawg, peb tus huab tais yog ib tug neeg tais caus, txhob yog li ntawd, tam sim no yog ib lub zoo fwv tsam uas Zeej Yim tuaj txog rau hauv peb ciam teb lawm. Nuj Liag thiaj li hais tias, nrog ib tug txiv huab tais tais caus nyob ces ua neej txawm ua thawj tub rog los yeej tsis pom lub ntuj kaj pem hauv ntej. Yog hais tias koj txaus siab ces cia li nrog kuv mus xwb. Tus thawj tub rog ntawd thiaj li hais tias, txawm yog kuv tus txiv huab tais yuav tais caus los kuv yog ib tug neeg ncaj ncees, kuv yuav hauj hwm kuv tus thawj xwb. Tsis tas li ntawd kuv los tsis tau ua hauj lwm rau Hmoob dua ib zaug hlo li. Yog li ntawd, cia rau zaum no kuv mam li zam kev rau koj tawm hauv lub vaj loog mus. Ces tub huab tais Nuj Liag thiaj li tau tawm los mus yam uas tsis muaj ib tug tub rog yuav tawm tuaj cheem nws li. Es kuv ib tsoom me phooj ywg, nyob li ntu ntawm no los kuv kuj muab tham tham los tau nyuag tsam ib nyuag chim ntev loo no lawm thiab. Yog li thov caw kuv tsoom phooj ywg peb sawv daws soj qab taug lw mloog maum nyaj lwm ntu yuav los tom ntej no seb kuv yuav muab tham tau lom zem thiab zoo mloog li cas. Thov sawv daws tsuas ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, ua tsaug ntau.